Welcome to our webinar series called Golden Realms, a series of talks on Panay Sugidanun, a journey of art and storytelling with Panay's mythology in relation to its contemporary context and relation to other Asian mythologies. This webinar series is part of the Golden Realms Inheriting the Panay Sugidanun initiative, which aims to honor the Panay Sugidanun. Today, Japanese consecutive interpretation is available for our viewers. ThriveArt Projects has been working on a manga adaptation of sections of Sugidanun slated for release this January 2022 in both English and Japanese languages. Golden Realms Inheriting the Panay Sugidanun is a literary project under the Japan Foundation's Asian Literature Project YOMU, which explores reading culture in Asia at present. 本日は黄金の国パナイとスギダノンに関するウェビナーシリーズにご参加いただきありがとうございます。本日は現代のコンテクストや他のアジアの民話などを念頭に置きながらパナイ島の叙事詩に関する芸術と物語の旅路をたどる講演内容となります。本日のウェビナーは黄金の国パナイとスギダノン叙事詩の保存と継承プロジェクトの一環として開催しております。本日は通訳が入ります。ThriveArt Projectはスギダノン叙事詩の一部を漫画として英語と日本語に翻訳する試みを行っており、来年の1月にリリースされる予定となっております。黄金の国パナイとスギダノン叙事詩の保存と継承は国際交流基金のアジア文芸プロジェクト YOMU の一環として行っております。Let's all introduce our moderator for today, Professor Jose Taton Jr.A researcher and ethnomusicologist from the University of the Philippines, Visayas. それでは本日のモデレーターをご紹介いたします。フィリピン大学ビサヤ校の民族音楽学者でリサーチャーでもあられるホセ・タトン・ジュニア教授です。よろしくお願いいたします。Good morning, everyone watching on Zoom and on our Facebook page.The mythology of indigenous folklore has inspired countless works of art and literature, and these works have in turn reached farther than ever before thanks to mass media and the internet. Today, we'll be learning about the preservation of mythologies from two very amazing speakers.ズーム皆様、ズーム並びに FB から、ご参加の皆様おはようございます。神話や先住民族の民話などは昔から多くの芸術や文学作品のインスピレーションとなってきました。そしてこれらの作品はマスメディアやインターネットの発達に伴って以前にも増して多くの人々に届けられるようになってきました。本日は2人の素晴らしい先生方をお迎えして叙事詩の保存と継承について学んでいきます。To begin with, I'd like to share a message from a representative of the Panay Bukidnun indigenous cultural community. Romulo Caballero is a member of the Panay Bukidnun Council of Elders, and he comes from a family of Sugidanun or epic storytellers who have been generously sharing his chants with younger generations, including the team behind Golden Realms.まずはじめにパナイとブキドノン族を代表してロムロ・カバリエロ長老からのメッセージを皆様にお伝えいたします。カバリエロ氏はスギダノン叙事詩の伝え手一家のご出身で、そして黄金の国制作チームにも携わっている人々も含めて若い人々が歌う様子を動画にしてお送りくださいました。It is our honor to share this video that Taimolok specially recorded for us with his monumental voice and rich storytelling. Let's watch it.はい。また、この撮影にはタイ・ムロック氏が特別に携わってくださったことに心から感謝申し上げます。動画の中でもタイ・ムロックさんの声やストーリーテリングが一部聞くことができます。それでは見ていきましょう。Romulo Amang Baoy Caballero. Bale 75 years old ako pa. So well awarded.Search for outstanding indigenous people leadership. Kag ako ang unong nga manunudlo sa School for Living Tradition. Isa lang ang School for Living Tradition iya sa ilog ng Panay. At maminsahe ko lang sa kabataan na nagpamati ang kultura nga diyang Sugidanan, Ifit Center.Hindi ninyo pagkakaya
kay kamaangkaw amo ang binilin ka mga malap ka mga manggat kaya sa Central Branch ka Panay. Ka gusto nanda na hindi madura. Sa IPDs namo sa 29 ang mensahe ko lang hindi natin pagduraan diyang mga bagay kag didikaran din natin kaya na di parahan ka gobyerno katawaan kita kahigalunan nga may kaadlawan ang ating pagkatribo Panay Bukidnun. Ang mensahe ko lang sa luwa kanugon ang Sugidanun kung madura kain saman nakaduro nga seminar ginaturan ko sa Davao, sa Tagum City, sa Cordillera o amo daya ang ginasuggest namon ang parties ka School for Living Tradition. Anda toya sa gawi lang ka mga malam ng damo ang napanudlog nanda sa anda na SLT. Pero diya sa Panay, daw panta, hanga si Kidlat, kago si Dato Saway, mana pinakadalong pagigya inyong tradisyon, kay antes nga way pa magkurang kalayo, naman aninyo kung sino'y mga tao. Amura gani nga daw nag-uwiki dito kulit, nga kumadura ako sa pinakadlaw, nga hindi ka mga bata mapanukli. Kinahanglan antes ako magtaliwan sa kalibutan, ibilin ko din sa kabataan. Ang magpaan ko lang, ma-advise ko lang, kung may mga drawing ka mo, antes ka mo nga magpagwa, kung di ninyo pagwaan, ipatsik taanay, kaya basi magwa sa pinakadlaw na sala. Nagapasalamat din ako sa Japan Foundation, kay Diyan kanimo nag-agili sanda kay kung magdirekta sa naknamo ni mo ko. Salamat din sa pag-cover ng sing epic chapter. May mga dayan ako nga naobserbahan nga daw ginkuanan lang bala, ginmoderno na lang pero way nagasunod sa dinumaan nga epic chapter. Gindugangan na lang, hindi ako gusto. Kaya ang Sugidanun, hindi gusto mabuhinan, hindi gusto magtugangan. Kinahanglan, kung amo ang ginapamunuan, kag ano ang istorya, amo lang na, hindi pagpabulak-bulakan. Naoy balao ganday dali dato dugay dali ang sugi dagmiteng sugi danen madali tol-tolanen kay puyong humadapnen adikono ay hay sumbol pagwayangan hulugi dot pinagsayop sidot sinalipit bata ka tekasi singkuyang at kamanghiyan kayang bolawan isi of the teod totulod taga lumapaw pasanunton sa humbak patawsen sa daloyon sa lun takkan kalau den bilugan kalayagen mapaliked maobling si mungsad porola kau adikono ay hai idaguro huni niu tuturung gondol itrarano goni ginoong harang deni datong parang kuton sanglit paharong mamkau sang dan bagong mangayaw danuk dana kay agong dupikalay karatong iwanen tarun lamang baling hawa deui hawa ketiku deui parang hegtan isumbol pag wayangan sa paggawe kabiday sa pagpaiwan
Iwan sadalada heng selegan satu kareng beye kan warak paya wing sola warahime repet kenahanenga adui bidai gapaleyan leyan dan sate ngate alalau dan sekaalang alangan manganduk manganeneng simungsan porola kau ngagsunud deng paman wa antag deng paninen aninuri kong teno bobag ukong binalag barukiwat deleg warat dengan isakayang bolawan mala pitik lai tulong mala sarami samlang hitungot kabidai hitngot kabarangai ine bungangung bukit inak borong bentekeun matali wandang bidai masai ludang barangai hukiwat deleg warat dengan isakayang bolawan liput sali liputan loan saloloangan senapulong likoan gatus ngalo loangan ngahiteng kabidai hitnget kabarangai bentu kendeng daponan bukit nga ko embengan anu nau ipuna inalengai imana ye nagadalap dablau de nagadakai layageun kesakayang bolawan lambus ngakatolinan mangande manganeneng kunina padang heupanada padang bohayan hadin marin balana geto adi parayong panau ibuyong homadap nenit nagsalakay nagmam kau nagkapyo nag mangayaw hinden mangayo ngaya datu maligok-ligok sepunayan ponayan simaramag nayan en karawanay patunggon. Thank you, Tay Molok, for sharing an excerpt from the Sugidanun titled Tarangban, which narrates the man of gold Bukidnun as he prepares to set sail on his journey. Tarangban, for the information of everyone, is the cave where Bukidnun was seduced and then trapped by enchanted women. Truly, how he was saved by Nagmalitong Yawa is a thriller in itself. タイムロックさん、タラン版のスギダドンの一部を共有いただきありがとうございました。この中で黄金の首都フマダプノンが旅の準備をする話が述べられていました。タラン版はフマダプノンが女性の妖怪に誘惑され罠にかけられた洞窟です。ナグマリトンヤワに救い出される様子は非常にスリルがあります。It's really been an honor to listen to the Caballero chanters who are continuing the majestic tradition of the Sugidanon to the present. はい。現在までスギダノの素晴らしい伝統を引き継いできたカバリエロの歌い手の声を聞くことができ、大変光栄に思っております。By the way, I'd like to remind everyone that if you have questions during the talk, please do not hesitate to send them through the chat box or comment so we may address them later at the Q&A segment. So without further ado, it's my honor to introduce our first speaker.
ところで本日の講演の間、皆様からのご質問を受け付けております。講演者の方々へのご質問などがありましたら、チャットボックスの方にどしどしと書き込んでください。後ほど Q&A のセクションでですね、お答えしていく予定であります。それでは本日の皆様を講演者の方々をご紹介してまいります。Professor Yoshiyuki Ikura is an associate professor from the Kokugakuen University, where he specializes in oral literature and contemporary folklore studies. He has written and co-written several works on the yokai and the supernatural. はい。最初の講演者の方は、飯倉義之先生です。飯倉先生は国学院大学准教授であられまして、交渉文芸並びに現代民族論がご専門でいらっしゃいます。妖怪や怪異怪物に関するご著書を出版されております。Everyone, please welcome Professor Yoshiyuki Ikura. はい。それでは、飯倉先生、よろしくお願いいたします。はい。ただいまご紹介に預かりました、国学院大学の飯倉義之です。本日はこのような国際的な場で発言の機会をいただきまして、まずお礼申し上げたいと思います。Hi everyone, my name is Ikura from Kokugakuin University, and I would like to thank everyone for inviting me for this international symposium or giving me the opportunity to speak in front of you. Thank you very much. 今回ですね、スギダノン叙事詩の、英語や日本語への翻訳、それから、漫画家のプロジェクトが進んでいるということを、お聞きいたしまして、それに関して、日本で、そのような、口伝えの伝承がどのように受け継がれてきたのか、その受け継ぐために同じように、翻訳やですね、様々な媒体への、アニメーションやですね、漫画などへの再創造というものがどういうふうに行われているのかということをお話しして何かの参考にしていただければと思います。So I heard that there is a project to interpret the Sugidanun into comics form, and then it will be translated into English and Japanese. And I would like to give some of the examples from Japan so that you can refer to it. How in Japan those oral traditions have been translated into different medias in order to hand over to the next generation through the different kinds of media such as anime and then manga, and people recreated those stories into new form. So that will be the reference for you in the future as you hand over your tradition. それでは、パワーポイントを共有させていただきます。So let me share the screen. では、交渉文芸、伝承文化を未来につなぐために日本における試みといたしまして、こうしたですね、口伝えの文化や、杉田の叙事詩やですね、芸能など、他の身体などを介してつなげてきた文化、それを現代からさらに次の世代につなぐためにどのような試みが行われているのかということについてお話を差し上げたいと思います。So I would like to discuss today a themed with the Golden Realms preservation of mythologies, and then especially I would like to focus on the oral tradition and then also oral performances, how these form were translated or used in order to be handed over to the next generation. The Japanese examples will be cited in the presentation. それでは、日本におけるですね、交渉文芸、伝承文化を受け継ぐための例というのを、大きく2つ挙げてお話ししたいと思います。So I would like to point out two examples from the examples that we experience in Japan. まず1つ目は、柳田国男による遠野物語、という民話集、これをいかにですね、受け継いで現在、遠野物語というものが知られるようになっていっているかということについて、整理してお話ししたいと思います。
So first, I would like to organize and speak about Tono Monogatari or the legends of Tono, written by Yanagida Kunio, and then how this was handed over through the generation in order to preserve and also hand over the oral tradition or the tradition of the mythology. えーっとちなみにですね、こちらがその遠野物語の初版ですね、1910年に出されました。それで現在、こちらはですね、文庫版です。このようなコミックの表紙が付けられて、多くの人に読まれるものとして、現在でも普通のですね、街の書店で手に入れるようなことができるぐらいメジャーなものとなっています。So as you can see on the screen, on the left side, you can see the original version, the published version by Yanagida, the Legends of Tono, the original version. And then this was printed in 1910. And then on the right side, you can see the modern version. It has the comic field cover, and then you can actually buy it in the bookstore. So this is a modern form printed for this Legend of Tono. それではまず、柳田国男について、お話ししたいと思います。柳田国男は民族学者で、思想家、ですね、社会をですね、改良する、近代の、運動家としても活動しました。So I would like to introduce you Yanagida Kunio. He is a researcher for the folklore studies, and also he was a thinker. And then he also tried to improve the system in Japan, especially the government aspect. 彼は思想家で社会活動家といっても、詩弁的な立場ではなく、むしろ現実を見るところからその活動を始めました。彼ははじめ、官僚として農業政策に携わり、そして多くの農民たちが一生懸命働いても貧しい、そこから抜け出せないということに思い至り、そのような状況を変えるためには、実際の政策よりもさらに根源的な学問の力が必要だ、としてですね、日本の文化そのものを考える学問を目指しました。So Yanagida Kunio, or Kunio Yanagida, was a social activist, but not really from the theory, but he was trying to look at the reality of Japan. And then when he was working as a government person in charge of the agricultural policies, he noticed that the Japanese farmers, even though they work really hard, but they still remained poor. So he tried to come up with some kind of improvement, and he thought that it is necessary to have a fundamental power. So in order to do so, he had to look at the reality. That's where he started. そして、柳田国男が、普通の人の普通の生活を良くするために、日本の文化を見つめ直す、その先にたどり着いたのが日本民族学という学問でした。So he tried to improve the life of the ordinary people, and then in order for the ordinary people to have a better life, he thought that he has to look at the Japanese culture, and he arrived at the folklore studies. 柳田国男はたくさんの著作を残しました。その著作が書かれるところは、例えば、日々の生活に関すること、お祭りに関すること、口伝えの文学、交渉文芸に関すること、それから人々が魂をどう考えているかという信仰に関すること、など多岐にわたり、また多くの民族学の弟子たちを育てました。And he authored a lot of books, and then what he took up in the books was that about the Japanese life, the ordinary people's ordinary life, and also the festivals and the oral literature. And then he also looked at the souls, what the people are thinking about the souls, which covers the area of the religions. And then he had also a lot of followers because of his folkloric studies. そのような柳田国男の、
普通の人々、常民というふうに柳田国は読みましたが、その生活文化を考えていく民族研究といったものをですね、記念碑的著作、最も最初期にですね、それについて柳田国は考えを深めていった、その著作が遠野物語という一冊になります。And he took up the ordinary people. He called it Jomin. That's the meaning is the ordinary people. So he took up the life culture of the ordinary people, and then that became the study of the folklore. And the earliest publication he made or he created was the Tono Monogatari or the Legends of Tono. 遠野物語の遠野というのは地名です。現在の、日本の岩手県遠野市、東北地方のですね、岩手県の、中央部にあるですね、今、遠野シティになっていますけれども、一地域です。So the legends of Tono, the Tono was taken from the name of the area. It is Tono City today in Iwate Prefecture in Japan. That's the area you can see on the map, the central Iwate area, Iwate Prefecture, which is in the Tohoku region of Japan. 日本の地図で見ていただけますと、東京がここですね。日本の中では北の方に属します。So as you can see on the map, the Tokyo is in the center, and then the Tohoku or the Iwate or Tono area is on the northern side. で、冬は雪深く、寒さの厳しい地域です。で、東京から現在でも、公共交通機関など乗り継いで4時間ほどかかる、ですね、日本の中では、古くからの文化が残っていると目される地域、でしたし、この、遠野物語が書かれた、110年前は、さらに、そのような、昔の文化が残されている、地域として見られていました。And then the Tono, of course, or the Iwate Prefecture has a lot of snow, and the climate is very severe in that area. And then even today, it takes about 4 hours by train and then the public transportations. So as you can expect that the old culture is still prevalent in the area. So you can imagine 110 years ago when the Tono Monogatari or the Legends of Tono was written, it was more so in that region that they retain the old culture, old lifestyle, and then old life culture. そのような遠野物語ですけれども、実は柳田国夫は遠野に行く前にこの遠野物語という一冊を書いています。So, actually, the Kunio Yanagida, when he wrote the Tono Monogatari or the Legends of Tono, he has never been to Tono yet at that time. 当時、柳田国夫は東京で、官僚としてですね、勤めていましたが、その柳田が知り合ったのが、その岩手県遠野市出身の文学青年、当時、大学に、の学生として、東京に在学していた、佐々木貴前、という青年と知り合いました。So actually, when he was working in a government agency, he met somebody who was studying the literature. The name was Kizen Sasaki from Tono or Iwate Prefecture. 佐々木貴前は、遠野の土淵という地域の出身で、彼はその地域の、民話をたくさん、古老から、聞いて、成長し、そしてそのような、民話、特に、山の奥や、夜の闇に紛れて活動するような、化け物、妖怪たちの話や、幽霊が出てくるような、ストーリー、そのようなものを多く知っていました。そして、柳田国夫は、この、明治の世の中、西洋の科学知識がたくさん入ってきて、文明がどんどんと発達していき、そしてそれらのものが迷信として退けられる中に、このような昔から伝わっている怪異なお話をたくさん知っている青年がいるということにとても興味を持ちました。
So he was actually working in the Japanese government agency when he met this Sasaki. And then Sasaki was from the Chibuki area of the Iwate prefecture. And then he knew a lot of stories from Iwate. So Yanagida listened to him. Those folk stories covered a lot of strange incidents, like, for example, meeting with a ghost and then also some of the monsters. Yanagida was surprised. He knew a lot of strange stories from Tohoku regions or the incidents that happened in the Tohoku region or Iwate prefecture. And then, of course, during that time, the Western culture was introduced, and then many people imitated the Western culture. But in that era, there were people like those who believed in those stories, and then who actually knew and were able to tell those stories. So he was surprised by meeting this Sasaki. 柳田国男がなぜ、驚いたかといえば、この当時、大学に進学するということは、国を背負って立つエリート、として、立身出世をする、ということを志している、人たちでした。そのような人たちというのは、西洋の科学を学び、そして日本を、早く西洋化しよう、そしてそれまでの日本の文化だというのは遅れたものだという無意識の、前提や、前時代への、侮りを持っている、というような人たちが普通であり、柳田国男が知り合ってきた人たちもそのような人たちが多くいたことは想像に難くありません。The reason why Yanagida was surprised by meeting this Sasaki and then how he tells a story was because Sasaki was also studying in a college. And then during those days, if you were studying in a college, you're kind of elite. And then those people usually study the science of the West. And then they wanted to turn Japan into something similar to that of West. So most of the people thought the Japanese culture was behind, Japanese traditions are outdated. Those were the thinking of people during that time. Many people were thinking that way. That's why Yanagida was surprised by how Sasaki told the stories from Tohoku. そして柳田はこの佐々木との出会いから、このような若干24歳の青年の中に、しかも工学心に燃え、これから文学で身を立てようという近代の青年の中に、近代以前から受け継いだ日本人の感性、ものの考え方や感じ方が色濃く残っている。それもお話という形で、非常に整理されて受け継がれているということに関心を持ち、この佐々木貴前の語る物語を遠野の物語としてまとめようとして、佐々木貴前の家に呼んだり、貴前の家を訪ねたりして話を聞き、そして東京で遠野の話をまとめたものが遠野物語になりました。So he was interested in meeting this young guy at 24 years old. He was studying the literature, and then of course he was a modern person who was trying to learn in the college or university, but he had the sensibility and how he feels the things was that of the traditional Japanese. So Yanagida wanted to organize and then summarize the stories from Sasaki and then made into his story into a book or compilation, which became the basis for the legend of Tono. So he visited Sasaki's house and then sometimes invited him over to his place and then listened to a lot of his stories. So Yanagida wrote the story based on Sasaki's story in Tokyo, not in Tono City. ということで、遠野物語は実は遠野に行く前に書かれた物語ということで、現在の民族学ではですね、そんなことをしたらフィールドワークをサボっていると言われてしまうのですが、110年前のことですので、このようなこともあったのだということで、柳田さんにはですね、当時の初めて、そのような
民話詩をまとめるということをした、人だということでですね、現在のようなですね、民族学のやり方ではなかったわけですけれども、初めて民族学的な資料がまとまった、ということになります。So, of course, as we mentioned, he wrote this story or the legends of Tono before visiting Tono, and he was writing it in Tokyo. So, in the current folkloric studies perspective, of course, that is not something you should do. You are supposed to do the field work, so many people criticize for that. But actually, that was 110 years ago when Yanagida wrote this one. So, he was the father of the folkloric studies, and he was the first one who came up with a compilation of those folkloric stories. That's why it was, of course, we should not criticize him for that, but more like accept him as the father. Also, today's current standard, of course, you have to do the field work, but that was different in those days. そして、この遠野出身の青年、佐々木善の語りによる遠野物語から、柳田国は一体何を人々に伝えようとしたかといいますと、日本政府が近代化を進める中で、多くの地方における、言い伝えなどをですね、置き去りにしようとしていた。そんな中で、この東北地方の山村に伝わる伝説や妖怪談といったものが、まだ生活の中に息づいている、このようなことを眼前の事実、今目の前にある我々が、注意を向けていないが大事なこととして記録し、それを見つめ直すことこそ、今の日本には大事な、重要なんだというふうに説いていきました。So, as Yanagida came up with a compilation of the story of Kizen Sasaki, what he wanted to communicate was in the modern day Japan, many people were actually leaving the stories from the countryside behind. They were not really looking at those stories of the strange stories like yokais or the monsters or the ghost stories that actually were alive in the life of people. So what he tried to do was he wanted to look at the fact or the data actually in front of him, and then looking back at those actual happenings or actual reality for the people, that was something he wanted to say. 例えばどのような、物語が紹介されているかということを少し、お伝えしますと、例えば、多く取られているのが山にまつわる、不思議な話です。So I would like to show you some of the stories or what kind of stories he was trying to compile in the storybook or the legend of Tono. And then those were mainly the legends that were talking about the mountains or the forests. 遠野は盆地であり山に囲まれています。そのような山の中に分け入ったり、山を越えると峠を抜けようとしたときに様々な恐ろしいものと出会ったというような話が遠野物語には多くあります。So the area that is Tono was surrounded by mountains. So people needed to go up the mountain and go into the forest. And then in those areas, they met strange beings that were like yokai or the monsters. They had scary experiences. Those are the stories told by Sasaki. 例えば、天狗は、赤ら顔で長身、鼻が高く、山伏と言われる宗教者の姿をして、空を飛ぶ、存在とされています。この天狗に山の中で出会った、もしくは、天狗は山のを守る存在でもありますので、山の中で不敬を働いたときに天狗に罰せられたなどという話が、遠野物語には収録されています。
Like, for example, the Tengu on the left side, they were traditionally thought as a red-faced man who is very tall, and then he was the person or the Tengus wearing the religious attire, and then they can fly. So some of the stories say the people met a Tengu in the mountains, and then also people believe that Tengus are protecting the forest or the mountains. That's why when they do something that is not good or polite to the mountain gods or the mountain itself, then people are punished. Those are the stories. 同じく山に、現れるヤマンバは、山の中に住む、老婆です。これも体が大きく強い力を持っているとされ、人や獣を取って食う恐ろしい存在であるというふうにされています。And then Yamamba is the old woman who live in the mountain, and then they have power, and then also they can eat animals and the people alive. So that is a scary being also. そして、カッパというのは川に住む、とされた小柄な人型のもので、子供ぐらいの大きさだとされています。頭に皿という、ものを持っていてですね、ここが乾くと動けなくなる。そして、人間を川に引きずり込んだり、畑のものを盗んだりする、人にいたずらをして害を与えるけれども、どこか憎めないような存在として、語られています。So a kappa on the right moose, that is a small creature that looks like a child or the size of the child. And then it has a kind of plate on his head. And then when the plate is dry, it cannot move anymore. So they usually live near or inside the river. And then when people go near, the kappas would take them into the river. Or sometimes they go to the field and then take the harvest from the farms, and then they are mischievous, but somewhat adorable. 柳田国男が遠野物語に見出した価値というのは、これらの存在というのが、フィクションの、ものとしてではなく、生活とまたは、その地域に生きる人たちとつながっている、現在、も信じられている、話題として、物語になっているというところに、注目しました。例えば、天狗に出会った、という人は、山んばに出会ったという人は、その遠野地域の、なんとかという家のですね、誰それである。あの家のおじいさんだ、あの家の、おばあさんが若い頃、といったようにですね、実際の、人たちの体験としてそれが語られている。カッパに至っては、ある家の、娘にカッパが、取り付いて、そしてカッパの子を、産ませた、などというです、スキャンダル、なども、地域で伝わっている。そのような生活の中にある、生々しい実感を持った、物語を柳田国男は、現在も、近代に住もうとしている現代においても、日本人が忘れていないのだということを、人々に伝えようとしたのです。So those stories, you might think those are fictional, but what Yanagida found out was the people who live in that area really believe in the existence of those creatures, and then they have strong connection with these stories. Like, for example, some people meet Tengu or Yamamba in the legend of Tono, but actually they say the person from this family who live in this area actually met this Tengu or Yamamba or Kappa in certain area. Like, for example, this old man who lives in this far house met Yamamba. Or like, for example, another woman, when she was younger, she met this Kappa. Or sometimes people would say the daughter from this family actually gave birth to a Kappa. It's a kind of scandal. So those experience are told as the actual experience or the reality. So even in the modern times, people really had a connection with these creatures. That was what Yanagida wanted to say. 柳田国男の遠野物語がなぜ重要だったかというと、口伝えによって、遠野で伝えられていた伝説や妖怪談は、
政府などが推し進める、近代化においては、迷信であり、前時代的であり、または、言語の芸術としても、芸術性が低く、そのような価値がない、として、打ち捨てられてきました。しかし、柳田国夫は、そうした、日常の中にある話にこそ、日本の文化を伝承してきた、普通の人々の当たり前のものの考え方や感じ方が反映されている、ということを、見抜いたのです。So, what Yanagida wanted to say and the importance or the relevance of the legend of Tono is those stories actually were thought they had a low artistic value and then outdated and not valuable, but actually Yanagida thought those folk stories or the tales reflect why or how Japanese people feel or think. So those are the things that actually reflect how people really think or feel about the common things. So that is why Yanagida wanted to focus on those stories. そしてそのような普通の人の当たり前のものの考え方や感じ方、というものを知ることが、日本とは何か、日本の人が伝えてきた文化とは何かということを知ることである。そして、その日本人とは何か、日本文化とは何だったのかということを考えないまま、西洋を模倣していくことは、その国の根幹、日本が日本でなくなってしまうことだと、柳田国は考えました。そして、遠野物語に代表されるような、民族、の中の文化を研究し、それを、受け継いでいく、そのような、意義というものを柳田国は日本民族学という学問にまとめていくことになります。So Yanagida thought that knowing those how the people think or feel about the common things is knowing what Japan is. And then without thinking what Japan is, then it is to lose the root of a nation and just imitate the Western culture without thinking what Japan is. So that's why he started studying about the folklores, and then he established the study of folklores. ということで、遠野物語は、日本民族学というものがスタートする、その、活気となった非常に重要な、民話集であり、また、近代化に向かう、日本の、岩手県遠野、というところでどのような、営みが行われているか、どのような、お話があったかという近代の記録としてもとても、重要なものとなります。So that's why the legend of Tono was very important in such way that it was the first among the Japanese folklore studies, and then it was valuable also as a record of Tohoku region in modern Japan. And then that's how people lived in those days were expressed in the Tono Monogatari or the legend of Tono. ただし、そのような、重要な意味を持つ遠野物語ですが、実は、1970年代まで、遠野物語というのは、一部の、例えば文学者、であるとか、民族学者には知られていても、一般の人には、それほど知られているものではありませんでした。So that has a relevance as itself, but during those days, people really were not aware of the existence of the legend of the Tono until 1970s, and then only some people from the folkloric studies and some literature field, those were the people who were aware of this existence, but the ordinary people didn't know about it. なぜかといえば、遠野物語は1910年に書かれたものですので、古めかしい文語文で書かれており、現代の日本人には読みづらいものになっています。また、1910年、当時の、生活の様子や、世の中の様子、また、岩手県遠野市近辺の地理や歴史などがわからないと、他の地域に住む人や現代に住む、現代の私たちには、理解が難しいところがあった。それゆえ、あまり読まれずにいるという状況が長く続きました。
So, as we mentioned, it was a very important book, but it was difficult for the present-day Japanese to read as it was written in an old or classical literary style of Japanese language, and it required baseline knowledge as well about the lifestyle of older days, as well as the geography and the history of Tono City. Otherwise, it was very difficult to understand. そのような遠野物語を受け継ぐために、様々な試みが1970年代から始まり、そして先ほど見ていただいたように、街の中の普通の書店で遠野物語を変えるような有名な作品に遠野物語がなっていきました。そのところを、その試みというのを見ていきたいと思います。And starting from the 1970s, many people tried to start to hand it down to the next generation, and then they used different kinds of media, and then it became very popular so that now you can actually purchase the Legends of Tono in ordinary bookstores. So that's what I would like to discuss, how people started to make effort in order to hand down this legend of Tono. まず、地域における学習、それから現代語訳の活動です。1970年代まで、遠野物語は実は遠野の地域でも忘れられていました。実はそれには一つ訳がありまして、柳田国男は遠野物語で遠野の様々な伝承を書きましたが、その中では実名というものを多く出していました。つまり、遠野の人に知られてしまっては、もしかして自分にクレームが来るかもしれないと思い、遠野で遠野物語を宣伝するということをほとんどしていなかったのです。そして、遠野以外のところで遠野物語というのは評判になり、遠野の人たちはそのような遠野物語という素晴らしい書物があることを気づくのがすごく遅くなりました。So, until such time, the Tono Monogatari was actually forgotten in Tono. The people in Tono didn't read the legends of Tono because Yanagida didn't want to let them know about the story because of real people's real names were used in the story. So he was afraid because people may complain because it is about themselves. That's why it was not promoted in Tono area. And outside Tono area, it became popular even before it reached to the people of Tono. 実際、遠野物語は、遠野では、例えば、身内や親戚の恥をさらしたとか、遠野が遅れている、そのような、妖怪や幽霊を信じている、田舎者ばかりいるような地域だと書かれているというような理解もあり、遠野物語が取り上げられることは少なかったのですが、遠野物語が書かれてから50年以上経ち、遠野の人たちにとってもそれが、祖父や祖母の時代になった頃に、遠野物語というのは自分たちが育ってきた地域の、祖父や祖母の時代のことが書かれている。これはきちんと考えなくてはいけないのではないかという動きが出てきました。So during those days, of course, people were concerned if, for example, the relatives told this kind of stories, and then people knew about it, and then they will be thinking that the Tono will be the area that is countryside, and then behind, and then it's not really civilized, or people from the countryside are not really highly respected in those days, and that's why it was rare that the people told the stories to the outsiders about their experience, especially about those strange experiences in the mountains, etc. But after 50 years or so, people who live in Tono actually thought that these are stories from our ancestors. These are the stories from our grandparents. So maybe we should take it seriously. And then they started to really take into consideration about learning about Tono, legends of Tono. まず始まったのは、
小学校の教員を当時務めていらっしゃった男性を中心に、遠野物語というのを、しっかりと読んでみよう。少し難しい文章だけれども、ちゃんと読んで、そして何が書かれているのかを理解して、そして、この遠野という、町の中で、それが今どう伝っているかを考えてみようという、市民の自主的な、勉強会、市民教室が、活動を始めました。So, how it started was actually by an elementary school teacher. He was a male, and then he started to promote this legend of Tono, although it is quite difficult to understand. But let's try to take a look at it, and then try to understand this one, and then how we should communicate this to the people in the town. We can promote through a citizens classroom. So he actually started a citizens classroom to read this legend of Tono. このような学校での活動を中心として、少しずつ遠野物語への理解が遠野で広まってきました。例えば、講演会や様々な観光物における遠野物語の紹介活動、そのようなことが実を結び、1990年代には遠野常民大学という市民講座が定期的に開かれるようになり、そして遠野市民が民族学者や歴史学者のアドバイスを受けて、遠野物語を現代の日本人に分かりやすい現代の言葉に翻訳し、さらに遠野の市民ならではの遠野の地理や歴史の細かい注釈をつけた注釈遠野物語という本に挑戦し、刊行しました。So from there, they came up with a study from the school, and now it was promoted in the wider area or the people, and then they started to have the lectures regularly. And then they also received advices from the experts from folkloric studies and geographic studies, etc. And then they started to translate into the modern language so that the people in this modern era can understand the legends of Tono. And in order to do so, because they live in the area, they also made the notes for the books regarding the geography and the history of Tono so that people from outside can understand better. このようにして、遠野物語は、本来その物語を受け継ぐはずであった遠野の地域の人たちによって、遠野の文化として受け入れられ、そして遠野という地域を語る欠かすべからざるアイデンティティになっていくことによって、遠野物語というのは、さらにですね、多くの人に読まれる、一冊となっていったというふうに言うことができます。So, if you take a look at the history of how it became common or the popular book is that's by the acceptance of the people in the region of Tono that started the actual spread of this legend of Tono to the other people. It became the identity of the culture of the area, and then by the effort of the people, it was really made popular also in the other areas. まず、口承文芸や伝承文化を受け継ぐには、まずそれを受け継いでいた地域の人たちの参加が必要だというのが、ここからわかると思います。So it shows that the people who are handed over with the tradition must take initiative in order to spread it to the outside world. そして2つ目が、遠野物語を遠野の人たちが観光の資源として、外部にも発信していたというのがあります。これも遠野物語を学び始めた1970年代の後半から始まった動きです。So, second point is how people made the legend of Tono into the resource for the tourism. That started from late 1970s. 例えばこれは遠野の鉄道の駅の写真ですけれども、このように遠野を代表するカッパの看板があって、記念写真が撮れるような通り、ここで
横断幕がありますが、陽光伝すたなす、民話のふるさと遠野さと、よくいらっしゃいました、民話のふるさと遠野へということで、遠野物語の土地であるということを、来客にアピール、しています。So on the left side, you can see the photo of Tono station, and then you can see the standee of Kappa, and then people or the tourists can actually take photos pretending to be Kappas also. And then you can also see the banner above, and then it is written in the local dialect, and then it says, "Welcome to Tono, the hometown of folklore." さらに、例えば、その遠野物語ゆかりの土地をめぐる、観光マップを整備して、あちこちに建てるなどの活動が行われています。And on the right side, you can see the road map so that the tourists can visit the places where the legends of Tono actually described. さらに、観光マップの整理の中に、遠野物語を、アピールするために、例えばマスコットキャラクターとして、これはカッパのですね、市の、観光用のマスコットキャラクター、です。やですね、遠野物語をあしらった様々な商品、有名なハローキティともコラボレーションをしたり、このような、ものを開発して発信しています。And also, they came up with some mascot character that is a mascot of the city. And then, as you can see, it's Kappa. And then also in the center, you can see Hello Kitty collaboration with Tono, stories of Tono. And also some of the character goods on the right side, they produced or they came up with products with the Tono characters. 遠野という土地の物語を、このような形で外部の人に、見える形で発信していく、という、取り組みが行われているというのがわかります。So you can see that they visualized the items from the Tono in order to tell the story to the outside world. さらに、遠野の町には至るところに、このような、遠野を代表する伝承であるカッパがあしらわれたり、また、遠野の神聖な民族文化に触れてもらうために、例えばこれは獅子踊りと言われる民族芸能、これをステージ上で再現したり、といったような取り組みも行われています。So as you can go around the Tono, you can see some of the characters from Tono, and especially the representative of some of the characters that appear in the legends of Tono is Kappa, as you can see on the left side. And then you can also see on the right side some of the staging of the traditional dance, such as Shishi Odori, that is one of the folkloric dance. このような取り組みによって、遠野というものは、民話が多くある、そして遠野物語という、書籍の舞台である、ということが、日本中の人に知られるようになっていきました。By those efforts, the people came to know that Tono is the area with rich with stories, folkloric stories, and also it is the stage of the legends of Tono. そして、そのような発信を受けて、より広い読者に向けて、クリエイターが遠野物語という作品を自分でも再創造を手掛けたいと思うようになってきました。例えば、有名な漫画家、水木しげる、は、水木しげるの遠野物語という、漫画作品において、遠野物語を自分の感性で、漫画に、作り直す、再創造するということを行いました。また、人気の小説家、京極夏彦さんは、遠野物語リミックスとしまして、現代語で、さらに、ホラー小説の、文体で、遠野物語を書き直すということをしました。このような新しい遠野物語の享受の形が、あり、そしてそれを、それによって遠野物語というのを新たに知る、若い人たちというものも、増えているという状況にあると言えます。
And in order to reach out to the young, wider audiences, some of the recreation were done. Like, for example, on the right side, you can see the cover of a comic. It is the Tono Monogatari, or the Legends of Tono by Shigeru Mizuki, who is a very famous comic writer. So this was made into a manga from his own perspective. And then also on the left side, you can see Tono Monogatari Remix. That is the legend of Tono that was made into a modern language by a very famous writer, mystery and horror writer. And then this was written in the form of horror stories. So this can be appreciated by the modern and the younger people. And it was the new form of the legends of Tono. そして、まずは遠野物語を、例にしましたが、このような遠野に限らず日本各地で民話が語られていました。このような地域の民話の語り継ぎも、遠野物語と同じように、様々なところで受け継がれてきました。And of course, I cited the example of the legends of Tono, but there are a lot of folkloric stories in different regions of Japan. And then, since similar to the legends of Tono, people made effort in the modern days in order to make these folkloric stories known to other people. And that's how we are showing on the slides. 柳田国男が提唱した日本民族学は、1930年代から民話を資料化していきまして、1970年代には民話というものが多くの日本国民に大事な文化遺産だと知られるようになり、たくさんの本も出版されました。And the Japanese folkloric studies, they try to come up with the documents based on the folkloric stories from different areas of Japan since 1930s. And then it was understood now until it became the common understanding, or it was recognized that the folkloric stories are also intangible cultural heritage. And then starting from since then, it became popular. People were aware, and then people came to know more about the folkloric stories. しかし、1980年代から、生活の中で民話を語る人たちはどんどん減っていきました。それの流れで、大きく影響を与えたのは、民話を聞いてくれる子どもたちにテレビやゲームと新しい娯楽が、子どもたちの生活の中で、重要なウエイトを占めるようになり、おじいさん、おばあさんの語る民話に耳を傾けなくなっていったわけです。そうして、このままでは民話が、時代につながれなくなってしまう、ということに危機を感じた、人たちが語り継ぎの活動を1980年代から始めていきます。And of course, in the modern days, like 1980s and so on, there were less and less people who actually told the folkloric stories to the younger generation. And then, of course, the children were more entertained by the TVs and the or computer games, and they had a new kind of entertainment. That's why the folkloric stories became somewhat distanced from the life of younger generation. So some people were concerned about it, that those folkloric stories must be handed over to the next generation, and then they started to have activities in order to tell the stories to the younger generations. まず、1980年代から増えていたのが民話の会による伝承の語り継ぎです。民話というものは、子供の時に、大人たちから聞いて育ち、そして大人になった時に、自分が子供に語る、そのようにして、無意識のうちにつなげてきたものでしたが、それを大人になってから、民話を、保存しなければいけないという、使命感を得てですね、民話を語れる、古老に、習って、自発的に語り手になることを、志すという人たちが、増えていっている、そういう現状があります。地域の民話を、自発的に語り継ごう、という志で、勉強会などを作り、そしてですね、
語りを自分のものにしようとしてですね、こうやってこの写真がそうなんですけれども、インストラクターをですね、地域の語りのインストラクターを迎えてですね、そしてみんなで語りを自分のものにして時代に語り継ごうというような市民の活動が行われています。So our first attempt how to hand over the tradition is to have the group of people who study the folklores. Like for example, you can see the picture. This is the community of people who are trying to learn from an instructor or the storyteller. Before, in the older days, of course, the children just listen to the elders and then they just understand the folklores and then it became part of them and then they just told the stories to the next generation without even thinking about it. But now they had to make the effort, and people are willing to learn even when they are older, and then they wanted to become the storytellers by themselves also voluntarily. So those are the people who are gathering in the communities, and they had the study groups. They are actually having some study groups in order to learn the folkloric stories. そうした民話を習って語る語り手は、特に学校での方に力を入れています。ボランティアで子どもたちに地域の民話を地域の子どもたちに語る。それによって子どもたちに地域の民話を知ってもらい、その地域の民話を語れる子どもたちになっていってもらおう。地域の民話や民族文化をつなごうというですね、意思を感じます。こちらは小学校の発信しているブログから写真をお借りしましたけれども、宮城県仙台の秋保という地域での小学校の語りの様子です。So, one of the focus is to raise the storytellers who can actually speak in the schools. Like this picture, as you can see, the instructor is telling the story to the younger people or the school children, and then their effort is focused on letting the children know about the folkloric stories in the area, and then they are aware those stories actually exist, and then they can be the next generation of storytellers to the next generation. So that is shown by this picture. That is done by the willingness of the people who really want to hand over the culture of the region to the next generation. So this is the picture we borrowed from a blog of a group, and then this is the region or area of Akiu. さらに、民話の外部への発信ということで、家庭内や収録内、などで語られることが通常だった民話が、観光客に向けて、ステージなどで語られるという機会も多くなっています。特に、先ほどの遠野は、観光が盛んですので、そのような、観光の場で、民話を地域の誇りとして、外部に発信するという語り手も、増えています。それがまた、民話を語るということの一つのやりがい、にもなっているという現状があります。And the second point is how they communicate to the people from outside. Of course, traditionally, the people told the stories inside the family or in the community among the people who are connected by the blood relations or by geographical relations. But now, what they want to do is they want to reach out to even the tourists or the visitors from outside the area. So the Tono is an area where tourism is very popular, so many people visit the area, and then people are proud of telling the stories or the folklores of Tono to those tourists or the visitors. さらに、より広い聞き手に届けるための再創造ということで、民話の再話活動というものも、行われています。それは、児童文学や絵本、人形劇、などの形を取ることもありますが、最も大きな影響を与えたのは、そのような民話のテレビアニメ化、だと言えます。日本で民話をテレビアニメ化するという試みは、1975年に、漫画日本昔話ということで、20年、近く続いた、長寿、番組として、
週に1回、ですね、テレビで子どもたちに、日本の、昔話をアニメの形で伝えていきました。そのような番組は、2000年代以降もですね、何回か、そのような番組が、作られ、ですね、時代に、アニメーションの形で、昔話、民話を伝えていこうとしています。And the third point is the recreation of those folkloric stories in order to reach out to the wider audience. And like, for example, this one is an example of the anime. Of course, there are other activities like making into the children's stories or the storybooks or the puppet shows. But one of the most influential activities was TV anime. This one we are showing on the slide is Manga Nippon Mukashi Banashi. It's Once Upon a Time in Japan TV anime series that started from 1970s and then it lasted for more than 20 years and it was very popular. Once a week on the TV, they were showing folkloric stories in the form of anime. And also there were some other, we are showing on the screen in Japanese, but they are like reviving the hometown, the folk tales of Japan, and then other anime series were created even in the 2000s and onward. 他に、企業の意欲的な取り組みとしては、フジパンという、パン、製造の会社、の、製品のパッケージには、民話テレフォンという、電話番号が載せられています。ここに、電話することによって、子どもたちが、民話の語りを、電話を、越しに聞くことができる。これは、無料のサービスとして行われています。And also, there were some companies who tried to also communicate the folkloric stories to the children. This is a package of Fujipan. It is a bread company. And then on the package of the bread product, there were some telephone numbers, as you can see on the right side of the screen. And then these are actually folklore telephone service. And it's free. And then people can just call the number and then listen to the folk tales on telephones without any fee or payment. So this is not really aimed for the commercial purpose, but they really wanted to connect to the next generation those folk tales. こうしたアニメーションやサービスは商業的な成功というよりも、会社自体が民話というものを時代につなぐことを社会貢献活動として行っている、そのような志で行われているものだと言えます。So these are really not aiming for the commercial success or the commercial purposes, but they really wanted to hand over the folk tales to the next generation as a part of the social contribution. で、いずれも大切だったのは、子どもたちに民話を渡すということでした。少子高齢化が進む日本では、文化の継承というものが問題になっています。例えば、小学校での語りや、子どもたちへのアニメーションへの波及効果、など、そういった子どもにいかに民話に、興味関心を持ってもらうかというところが、注目されるところになっています。例えば、お祭りなどで考えると、子どもみこしや子ども出しなど、子どもたちが参加できる大人の真似事というものが、お祭りを持続させているという、結果が出ています。So, with the decreasing population and with the issue of aging society, the succession of tradition is becoming issues. So, what is important here is to hand over the tradition and the folk tales over to the children or the next generation. はい。それで大丈夫ですか？大丈夫です。はい。Hi. And then also the ceremonies that are successful in the festivals, those are successions with strategies. Like, for example, they have the children's parading shrine and the floats. So where children can actually imitate the older generation, then they become interested to also participate. ここまで見てきた中で大事なのは多くの人に知ってもらうことであると言えます。
他にも、遠野物語など、日本民族学の知見は、現在の漫画などの創作にも生かされています。水木しげるのゲゲゲの鬼太郎や、小峠小春の鬼滅の刃などといった現在人気の作品には、民族学の学問の蓄積が利用されています。And as we mentioned earlier, what is important is to spread it to as many people as possible. So what has been learned through the folklore studies, such as the legend of Tono, is being utilized actually for the recreation of other media. Like, for example, as you can see on the right side, the Demon Slayer that was also popular here in the Philippines. And then also Gegege no Kitaro is on the center. Those are the comics that were actually that the authors utilize the studies from the folkloric knowledge. このような創作が興味の入り口であっても、その元となった伝承というものや文化に関心を持つ人が多く出てきます。伝承文化の観光的な発信や伝承文化をもとにした創作というものは、ともすれば伝承文化をもとにした偽物、フェイクであるというような考え方がなされることがあります。And then sometimes, of course, when people know or aware, people are aware of the creation, and then what was behind or what was the basis for this creation, they really wanted to, really get interested in knowing the actual original tradition. So sometimes people criticize the communication done by the tourism, and then also some of the recreations are not real traditional succession, but it's more of the fake succession. Some people criticize that way. しかし、そのような昔から伝えてきたような形での神聖な伝承だけが伝承ではないというふうに考えることができます。祖先から受け継いだ伝承の形というのは非常に大事なものですが、それを例えば遠野物語の現代語訳や漫画での発信、または民話のアニメーションなどでの発信のように、現代に即した多くの人が知ってくれるような形で受け継ぐということもまた大事だと言えます。祖先から受け継いだ伝承を発信する行為というのは、現在の私たちなりの継承であると言えます。So, of course, yes, it is sacred to understand that the succession from the ancestors, those are very important. But of course, it is also in order for us to be able to communicate in the modern way. It is also important to use the media such as the modernization or the modern language, and also the form like manga or anime, so that we can actually transmit or hand over to the next generation in such way that we can hand over, or we can manage to hand over to the next generation in our own capacity or capabilities. そこで最も大切になってくるのは、その伝承を受け継いだ地域の人たちと、その伝承に向き合って正しく理解し、そしてその精神を受け継ぐということが忘れられないようにすること、伝承をですね、の精神を正しく受け継いで、それを時代へ伝えていくということが大事だと言えます。杉田の叙事詩の翻訳、そして漫画家もそのような精神で行われているとお見受けいたします。このプロジェクトはきっと成功するだろうと確信いたします。So what we have to keep in mind is in order to succeed to the next generation, we have to start from the understanding of the real meaning, and then we need to transmit or communicate the spirit of the tradition itself. So we have to start from understanding the original, then we communicate those to the next generation. So as you are now working on the Sugidanun's translation into different languages and the comics, we understand you are also doing the similar things, and then we hope that, and then we are actually convinced that you will be doing it in the right way. 私からの報告は以上です。ご清聴ありがとうございました。That's all from my end. Thank you very much for listening.
Thank you, Professor Yoshiyuki, for that very interesting discussion on the possibilities and success of translating and transforming oral literature into various forms of media. In fact, I was fascinated by the various forms of yokai in the Legend of Tono, which were illustrated differently, and indeed popularizing traditions for the current and future generation has the potential to impact how these narrative traditions may be appreciated, cultivated, and safeguarded. I hope that the works that you have presented would inspire countless others so that the discussion of folklore studies in Japan, in the Philippines, and in Asia will be enriched. Thank you, Professor Yoshiyuki. はい、飯倉先生、本当にですね、面白いお話をありがとうございました。イラストとかがですね、新しい形で、遠の物語につけられていたりして、そしてそれによってですね、皆さんに広く受け入れられていくっていうことが非常によく理解できましたし、参考になりました。またそのようにしてですね、いろいろなフォームによって、次世代に受け継いでいくということに関しては、フィリピンに関しても、その他のアジアの国でもですね、やはり、次の世代に向けて、そういった心を育てていくっていうこと、それからインスピレーションを与えていくっていうことなどですね、非常に重要な意味があったと思います。本当に面白いお話をありがとうございました。On, I would like to introduce to you our next speaker. はい、それでは、次の、講演者をご紹介いたします。Dr. Grace Nono is an ethnomusicologist who writes at the intersections of Philippine oral performance, Philippine indigenous religions and spiritualities, and transnational studies of gender and decolonization. She is a singer of a number of Philippine oral songs and serves as the president of the Tao Foundation for Culture and the Arts. Everyone, please welcome our second distinguished guest, Dr. Grace Nono. 次はグレース・ノノ先生にお話しいただきます。ノノ先生はフィリピン交渉芸能と先住民族の宗教、並びに国を超えたジェンダーと脱植民地化の関わりについて研究されている研究者、そして民族音楽者であると同時にフィリピンに伝わる叙事詩の歌い手でもあり、そしてタオ文化芸術財団の代表も務めていらっしゃいます。それではグレース・ノノ先生、よろしくお願いいたします。Konnichiwa. Hello, everybody. Thank you, Professor Taton, for the introduction. And thank you, Professor Yoshiyuki, for honoring the work of Yanagita and also for helping to keep alive the legends of Tono. It's very inspiring. はい、ご紹介ありがとうございます。それから、飯倉先生、先ほどはですね、遠の物語などに関しまして、日本でどのような試みが行われて、次の世代に引き継いでいかれているのかというお話を伺うことができて、非常に嬉しく思っております。ありがとうございました。Thank you, Japan Foundation, for inviting me to speak on a subject that is close to my heart. I speak today on three capacities: as researcher and scholar of Philippine oral performances, as singer practitioner who has been specializing in a number of oral songs these last 20 years, and as head of the Tao Foundation for Culture and Arts, a non-government organization that contributes to cultural revitalization. はい。国際交流基金の皆様、本日はこのようにご招待いただきまして、私のですね、心に近いテーマについてお話しできますことを感謝申し上げます。本日は3つの立場からお話をさせていただきます。まず1つはですね、フィリピン交渉芸能の研究者として、そして過去20年にわたっての交渉文芸の歌の歌い手として、そして実践者としてですね、それからタオ文化芸術財団の代表としての立場からお話をしたいと思います。The question that was presented to me to respond to is how might cultural institutions, researchers, and artists work together to carry on the legacy of oral traditions considering the challenges presented by the present COVID-19 pandemic? はい。現在のコロナパンデミックの下で、私たちに突きつけられている挑戦を考えたとき、文化的な機関であるとか研究者、そして芸術家たちは、共に交渉芸能の伝統をどのように共に引き継いでいくことができるんだろうか。今日はその問いに対する答えを一緒に考えていきたいと思います。
I will begin by emphasizing that oral traditions, in my experience, are first and foremost embodied vocal practices that are sometimes inscribed as texts. But before, during, and after moments of inscription, oral traditions persist as uttered sounds that have been described as evanescent, variable, formulaic, close to the human life world, and participatory. To understand oral traditions mainly as written or printed texts is to reduce one's understanding of them significantly. まずはじめに交渉文化の伝統というものは何よりもですね、声による実践を大きく包括するものであるということです。もちろんこれらは文字によって記述されることもあるわけですけれども、その前後あるいはその最中に発生される音としてですね、儚い、そのために変わってしまう、あるいは形式的なまた文脈による参加型のものであるというふうに言われています。ですから、オーラルトラディション、交渉芸能の伝統といったものを文字にしてしまうことによって、その理解を大幅に縮小するだけではなく、理解そのものを歪めてしまう可能性もあるということをまず最初にお話ししておきます。Now I will proceed with some history. It is said that long before the Spanish colonization, many of the Philippine Islands' ethno-linguistic groups, both lowlander and highlander, that would later become configured as Christian and non-Christian, indigenous and non-indigenous respectively, a total of 118 or 110 or 163 ethno-linguistic groups, depending on who your reference is, had mutually beneficial relationships with each other through trade, intermarriage, and other forms of interaction. はい。では少し歴史をお話ししていきます。フィリピン諸島の多くの民族は、低地民族も高地民族も、これらの人々は後にキリスト教徒とか非キリスト教徒、あるいは先住民と非先住民族と呼ばれるようになるわけですけれども、全体で参考文献によりますけれども、だいたい118とか110とか163のグループがあるというふうに言われています。これらの人々はスペインの植民地化のずっと前からですね、お互いに非常に良好な関係を築いてきました。These relationships, these amicable relationships, for the most part, between these ethno-linguistic groups engendered some cultural similarities, such as the widespread practice of oral performances, as indicated by words in many different groups that refer to various vocal expressions. Native oral performances, therefore, are not the exclusive domain of what we refer today as indigenous cultural communities, but were and continue to be pervasive in many non-indigenous Philippine groups. このような良好な関係によってですね、これらの民族的なグループはそれぞれ文化的な類似性が生まれました。例えば交渉芸能ですけれども、非常に広範囲にわたって用いられていて、これらの多くのグループが様々な声による表現を示す言葉があることにも示されています。ネイティブの交渉芸能といったものは、先住民の文化コミュニティと言われる範囲だけに限定されるのではなく、フィリピンの多くの民族グループの中で過去にあるいは現在まで継続されていて、そして広く浸透しているものです。When the Spanish arrived on our shores, they witnessed how oral performances served as powerful tools for the transmission of ancestral ways that ensured cultural continuity. They responded in at least two ways. First, they constructed native oral performances as demonic and of the devil, to be prohibited, controlled, and replaced by European songs and stories that they deemed more appropriate and elevated. スペインがフィリピンに到来したとき、彼らが目にしたのは当時の人々が祖先から受け継いだ方法で交渉芸能を非常に力強いツールとして使って、そして確実に文化を継承する祖先のやり方を見たのです。スペインの人たちは2つの方法によって自分たちの宗教と文明を強要しました。まず第一に現地の人々の交渉芸能を悪魔的なものだとして禁止したりコントロールしたりして、自分たちがより適切で高い性能だと信じているヨーロッパの歌や物語に置き換えようとしたのです。Second, the colonizers conflated our oral performances with transience, ephemera, and the inadequacy to create, store, and transmit knowledge. They attempted to replace our embodied practices with colonial writing that they believed to be the most, if not the only legitimate epistemic and mnemonic system.
はい。そして、第二にですね、彼らは我々の交渉芸能といったものを一過性の儚いものに過ぎず、知識を作り上げたり、保管したり、伝達するには適切ではないものというふうに捉えました。彼らはこれらの具現化された実践方法を自分たちが正式な認識システムや記憶システムだと信じているような植民地的な文書に置き換えようとしたのです。On the other hand, writing in the hands of the colonizer served as a strategy to better understand indigenous ways in order to better eradicate them. Colonial writing has been known to serve the dual purposes of preservation and erasure. So you can write so many books, but if you do not know how to embody the knowledge, these will remain alive only as mute texts on a page. はい。そして一方で植民地をする主義者にとってはですね、文書というものは現地の方法をよく理解する方法でもありましたけれども、それによって現地の方法を消し去るための戦略としても用いられました。つまり2つの二重の目的があったということになっています。例えば本をたくさん書くことができますけれども、それが具現化されることがなければ、それはただ音のない文章でしかないのです。Today, the reclamation of ancestral embodied expressions and multisensory approaches to learning in ways that decenter textuality and visuality has been framed not only as a move towards a greater democracy of the senses, but as an act of decolonizing the indigenous episteme. 今日では植民地主義的なテキストやビジュアル性を中央から外す方法による学びに対する具現化された多感覚を用いる方法を再取得することは感覚をより民主化する動きであるというふうにも考えられますし、さらに先住民族の知識エピステメを脱植民地化させる行為であるというふうに捉えられています。During the post-war era, the young Philippine nation labored to define itself through musics and texts that were selected to represent its identity. Some members of the Philippine literati transcribed oral performances and translated them for the purpose of classroom instruction as well as publications, print literacy becoming associated with modernity and nationalist consciousness. 戦後、フィリピンという若い国では、自らのアイデンティティを表す特定の音楽やテキストを選択することにより、自らを定義しようとして努力してきました。フィリピン文学会のメンバーたちは、教室での指導や出版のために交渉芸能を筆記したり翻訳したりしました。印刷された文字は近代性や愛国心と関係があるものとして位置づけられました。Such rendering of embodied and participatory community events into writing and their translations from indigenous languages to mostly English and in some cases Tagalog have allowed for important documentation and wider dissemination beyond the confines of specific populations. そのような具現化された参加型のコミュニティでのイベントを文字に書き起こして、現地の民族の言葉を主に英語、あるいはタガログの場合もありますけれども、そういった言葉に翻訳するということは、重要な記録として、また特定の人口を超えて広く知らしめるために許可されました。There have also been drawbacks. The transformation of fluid, flexible, and malleable oral performances into bounded and mute texts on a page altered these performances' relationships to time and space, disembedding them from the bodies, lands, and historical moments from which they emerged and continue to be recreated. しかし、いくつかの問題点もありました。流動的で柔軟かつ型にはまらない交渉芸能がページの上に縛り付けられ音を失ってしまったことで、これらの芸能の時間と空間との関係を変えてしまったのです。これらの芸能は人々の体から土地から切り離されたものとなり、そしてそのような芸能が実際に発生し、また創造や再創造が続いてきた歴史的な瞬間から切り離されてしまったのです。The ability of these oral performances to respond to specific situations while drawing on musical and linguistic formulae waned, especially among the younger literate generations. The increasing hegemony of the English language and Western forms of music further alienated the youth from more oral ways of singing and speaking.
これらの交渉芸能は音楽や言語学的な形式の中に表現しながら特定の状況で対応する能力があるものでしたけれども、そういった能力が若い知識ある世代の中で欠けてしまったのです。特にですね、英語をよく話せるような世代の中で、そして西洋の音楽などをよく知っている人たちの中でそのような傾向が見られます。This was the historical juncture that I grew up in during the final third of the 20th century. Born and raised in Agusan del Norte and del Sur, respectively, to a Camiguignon mother from northern Mindanao and an Ilocano father from central Luzon, I grew up in a lowland neo-colonial setting where we spoke only the lingua francas of Cebuano Visayan, Tagalog, some Ilocano, and English, both at home and in school. はい。これが20世紀の終わりの3分の1に育ってきた私にとっての歴史的なモーメントでした。例えばですね、私は北、そして南アグサン州で生まれ育ちました。ミンダナオ島北部の出身のカミギノンの母と、それから中ブルソン出身のイロカノの父を持ち、低地の新植民地的な環境で私は育ちましたので、公用語であるセブアノビサヤ語、それからタガログ語、イロカノ語と英語を学校でも家庭でも少し話していました。私たちは、そういった家庭で、そのような環境の中で育ってきたのです。We also only sang American style and Spanish influenced folk and popular songs. Not once did I hear any indigenous oral performance akin to those of our Southeast Asian neighbors the whole time I was growing up. And this was Mindanao, land known for its cultural traditions. 私たちはアメリカンスタイルの、そしてスペインの影響を受けた民謡や歌を歌って育ってきました。子供の頃に東南アジアの周辺国のように先住民族の交渉芸能などを聞いたことは一度もありませんでした。そしてそれがミンダナオの現状でした。ミンダナオというのは文化的な伝統で知られているところであるにもかかわらずです。The more formal schooling I received, the more culturally alienated I became without even knowing it. At the prestigious Philippine High School for the Arts, music at that point at least was understood as Western and Westernized classical musics, not also the Visayan Balak, the Manobo Tudom, the Tiboli Lingon, Tagbanwa, Oyman, and so on and so forth. At the University of the Philippines, the languages that were taught, at least at that point, were Tagalog, English, Spanish, German, French, not also Hiligaynon, Kuyunon, Manobo, Talaandig, and so on and so forth. はい。学校教育が進めば進むほど、私は自分自身でも知らないうちに自分たちの文化からどんどん阻害されていったのです。有名なフィリピン芸術高校では、音楽とは西洋のクラシック音楽のことでした。ビサヤのバラクやマノボのトドン、ティボリのリンオン、タグバンワのオイマン、そういったものではありませんでした。また、国立フィリピン大学で教えられていた当時の言語ですけれども、その当時はタガログ語、英語、スペイン語、ドイツ語、フランス語が教えられていました。しかし、ヒリガイノンやクユノン、マノボ、タンダディグ、そしてティボリ、そういった言葉、タグバンワなどは全く教えられていませんでした。After college, I went home to Agusan and took a trip to the mountains. And there, by accident, I heard an oral chant performance in the Ata language by an indigenous mother. I was struck by the strangeness of the sound that I could not locate in all the sounds that I had heard in my entire life. Yet I was enchanted by its mystery and its power. 大学卒業後、私はアグサンに帰り山へ行きました。そこで偶然、私は先住民族の一人のお母さんがアタ語で詠唱しているのを聞いたのです。私はその音色が今までの生涯で聞いたことのあるすべての音と全く違うことに打ちのめされました。そしてその不思議さと力に取りつかれたようになりました。I came home from that trip confused, even angry. Why have such voices been hidden from our generation, and perhaps even from generations before our own? I would later find out that this was not because the oral performers had disappeared or had stopped singing, but because the neo-colonial sonic regime was so tightly policed, voices like these were confined to the margins, suppressed from rising to our ears by the agents of modern elite nationalism and religious evangelism.
私はその旅から非常に混乱して怒りとも言って良い感情を覚えて帰宅しました。なぜあのような素晴らしい声が私たちの世代から隠されているんだろうと思いました。私たちの世代の前にも隠されてきたに違いないのです。私は後にこれはこのような交渉芸能が全く消滅してしまったとか歌われなくなったからではなくて、新植民地主義的に音が厳しく規制されていて、そしてこのような声は、隙間の中だけに限られたものとなっていて、愛国主義的なモダニズムや宗教伝道活動などによって私たちの耳に入ることが阻止されてきたからだということが分かりました。Following that encounter and feeling in my gut the desire to sing, if possible, in the manner that I had heard, I sought advice on how to proceed. I met a tribal leader named Dato Migitay Victorino Saway, who was then the commissioner for the National Commission on Indigenous Peoples. He told me that if I wanted to learn songs like the one I heard, songs and ways of singing that I would not learn in school, I should seek elders to teach me. その出会いの後に聞いた通りの歌い方で歌いたいという思いを抱えて、私はどのようにして進めていったらいいかということを助言を求めました。その当時、政府の先住民族委員会の、会長をしておられたダトゥ・ミッケタイ・ビクトリーノ・サワイ氏という方にお会いしました。彼はですね、私の聞いた歌のような歌を、私が聞いたような通りの方法で歌う方法を学びたいのであれば、学校で学ぶことはできませんよと言いました。そしてそういった長老たちに教えてくれと働きかけるしかないんだよというふうに言われました。When I told Dato Migitay that my own elders had been so colonized they had nothing of that sort to impart to me, he said that I could try to learn from elders in neighboring ethno-linguistic groups. He himself taught me an oral chant composed by his late father. はい。そして私が自分のところの長老はですね、非常に植民地化された長老でして、私に伝えるようなものは何も持ってないんです。といったところ、彼は私たちの言語グループの近隣のですね、長老たちから学んでみてはどうでしょうかと言いました。そして彼自身も自分のお父さんが亡くなる前に作ったという詠唱歌を私に教えてくれました。Following Dato Migitay's advice, I spent the next many years of my life seeking elderly oralists in Mindanao, Visayas, and Luzon after my own multi-ethno-linguistic lineage and upbringing, elders who were experts at oral ways of singing and speaking who were willing to share with me some of their oral songs. Here are photos of some of my mentors these last 20 years. はい。それからの20年にわたって私は自分の持てる複数の言語学グループのですね、歌い手たちを訪問した後、ミンダナオ、ビサヤ、ルソンの歌い手たちを訪ね続けてきました。これからですね、何枚かスライドの写真をお見せしますけれども、彼らは詠唱や語りに長けたエキスパートの方々で自分たちの歌をいくつか教えてくれました。これが私の辿ってきた旅について振り返っていくスライドとなります。The first slide was Dato Migitay. That was actually a recent picture in 2019. The next, please. はい、こちらはですね、sorry, can you move back one slide? はい、ミッケタイさんです。2019年ですので、最近の写真になります。Yes. Next slide, please. That's Nong Cabeza, Francisco Awitin from Camiguin, where my mother comes from. はい、こちらはノンカベッサさんといって、私の母の出身地の上銀の方です。Next, please. That's by Angela in Agusan del Sur. That was also in 2019, but she taught me 20 years ago. はい、こちらはアンヘラさんといって、アグサンデルスルの方ですけれども、2019年の最近の写真ですね。この方が私に歌を教えてくれました。Next, please. That's Mandung Sabal, Tiboli ritualist and healer. That was in Davao, that picture where they were working as weavers at a resort. はい、こちらは、ですね、ダバオの方で撮った写真になりますけれども、sorry, can you repeat the explanation, please? Yes, that's Mandung Sabal at Tiboli
OK, thank you. はい。Yes. マンドン・サバルという方で、ティボリのですね、ヒーラーのシャーマンの方です。ダバの方のリゾートの方で、そういった癒しの活動をされていました。Thank you. Next, please. Next slide, please. Yeah, that is Taalaw Tarsimanandao, a Sama healer and singer. はい。サーマのヒーラーで、歌い手でもいらっしゃる方です。Next slide, please. That is Minan Ninita Lasting on the center and Mangunguba-ubat Minan Dolit Emag on the left. Minan Ninita is a Babalyan and Minan Dolit is a healer. This is Tagbanwa in Palawan. はい。パラワンのタグバンワの方々です。ヒーラーの方と、それからですね、シャーマンをされている方になります。Next, please. That is Ganay Amakio. That was in Tabuk. She is a Kalinga shaman, Andadawak, South Kalinga. Also taught me. はい。南カリンガの方でシャーマンをされているタブクの方です。Next, please. That is Mr. Florentino Bangayan, the elder, who taught me through his recording with Professor Abraham on my right. That was in Tuguegarao, around 2003, more or less. はい。2003年頃の写真ですけれども、左側にいらっしゃる背の高い方がバンガヤンさんという方で、それから、アブラハムさんという先生が前におられます。Next, please. And that is in the center, that is Camila Makimot, a ritualist, a Subli ritualist together with Kasami Makimot on her right and Kasibring Cruzat on her left. はい。こちらが頭牧本さんといって、儀式などをされる方になります。その、ご家族などが周りの方になります。So these mentors taught me and gave me permission to sing the songs that they taught me. I do not sing songs that I do not have permission to sing as much as possible. はい。こちらの先生たちに私は教わってですね、歌を歌っておりますけれども、許可を得ずに歌うことはしませんので、こちらの先生方の許可を得て歌うことを教えていただいて歌わせていただいております。Here are some of my reflections about my own journey that is ongoing. はい。こちらがですね、私の旅路を振り返るスライドとなります。Because I could only speak 4 Philippine languages out of the over 100 Philippine languages, and I speak them with different levels of competency. Languages whose musical expressions have been almost utterly Americanized or Hispanized. And because I so wanted to learn to replicate the sound that I had heard in the mountains, that is of a traditional Asiatic air, I ended up gravitating towards songs in at least 15 languages, most of which I do not speak. はい。私自身はフィリピンの言葉は4つの言語しか話すことができません。フィリピンにはですね、100以上の言葉があるんですけれども、私が話せる4つの言葉でも、それぞれレベルがですね、いろいろ違います。そして音楽表現、私自身が学んできたものというのは、ほとんどがですね、アメリカナイズされていたりとか、あるいはスペイン化されているものですね。ですので、私が歌いたいと本当に思った言葉では、15の言語、私が話さない言葉なんですけれども、そういった音をですね、出す言語に引き付けられる結果となりました。This inability to speak the languages of many of the songs that I sing has inhibited me from extemporaneously variating the texts that I have been taught, limiting me to verbatim linguistic memorization. Now, one can relate this with what had been called secondary orality, that is, orality that depends on the existence of writing and modern communications technologies. はい。私自身が、このように歌う多くの言葉を自分自身では話すことができませんので、教えてもらった歌の歌詞を即興で変えることができません。ですので、教えてもらった言葉をそのまま暗記するしかないという限界があります。これがセカンドオラリティというふうに言われているものです。
In addition, because I have not listened to enough melodic variations of each song genre that I have been taught, because I do not live in an indigenous community, and even if I did, much of the customary contexts of oral performances have been replaced by those of school, church, television, and social media. Any attempt that I have had at excuse me, at melodic improvisation has tended to be non-idiomatic. それに加えて、教えてもらったそれぞれの歌のジャンルのメロディーのバリエーションを私自身が十分な数聞いているわけでもありませんし、十分内在化できているわけでもありません。私自身がそれぞれのですね、コミュニティに住んでいるわけでもないですし、それからたとえそうだったとしても、交渉芸能の慣習上のコンテキストの多くはですね、学校であるとか、教会であるとか、メディアであるとか、そういったものによって置き換わってしまっているため、私がたとえメロディーを即興しようとしたとしても、本物らしくないものになってしまう可能性もあるんです。One of my teachers, actually Taton Jr., thus recommended that I should further immerse myself in melodic variations in the hope that one day I will have enough sonic resources that would allow me to extemporaneously musically create in idiomatic ways. 私が教えを受けたある先生はこのようにおっしゃっていました。本物らしい即興をできるようになるためには十分な音のリソースを獲得することが必要なんですよ。そのためにはメロディーのバリエーションの録音にさらに努めるべきでしょう。そして、そうすればですね、そのうちもしかしたらできるようになるかもしれない。そのようにおっしゃっていました。Finally, because I have been very highly secularized, not to mention Christianized, I have not been able to sing as a medium for ancestral spirit singers, unlike many of my mentors who are either shamans or persons deeply immersed in the indigenous spiritual world. I sing as I am, lucid and alert. はい。さらに私自身は非常に世俗的でもありますし、キリスト教化された世界で暮らしてきたものですから、シャーマンとか先住民族のですね、精神世界にどっぷりと使ってきていた私たちのメンターの方々のように、祖先の霊を歌う霊媒師として歌うことはできません。ですから私は私自身として、私通りの形で歌うのです。Despite all these limitations, I cannot say that my efforts these last 20 years have been futile. In recent visits to my mentors, one of them said, actually it's Taton Jr., and I quote him in translation, "From the time I taught you, your performance has evolved and grown. Now you are able to emphasize feelings that are necessary to touch and move audiences who do not understand the language that you sing. And because you are able to touch on the messages of the land, the wind, the water, traditions, the past, the future, it's as if you are expressing the spirit that animates our world." End quote. はい。このように多くの限界はありますけれども、過去20年間にわたる私の努力が全く無駄であったというふうには思っていません。最近あるメンターたちを訪問したんですけれども、その時に、三木大さん先ほど出てきた方ですが、その方に言われたんです。私が教えた時からあなたのパフォーマンスは進化し、成長し続けました。今ではあなたは気持ちを強調することができます。ですからあなたが歌う言語を理解できない聴衆をも感動させることができるんです。そしてあなたがその土地や風や水や伝統や過去、そして将来のメッセージに触れることができるので、世界を具象する精神を表現することができています。My mentor was astute in his commentary. Besides acknowledging that the world is a significantly changed place with increased translocal and translinguistic encounters, where sound and emotion, not necessarily language, become the primary connectors, he also went beyond by secular portrayal of oral performances as merely constituted by music and language, reminding me that they are equally about living relationships with nature and with spirit from which the songs emerged. つまり音楽や言語である以上に交渉芸能というものは言語を超えた感情や自然との関係によって構築されているものなのです。My experience as a younger generation dislocated from ancestral lands, text literate, and Western music saturated Filipino on a journey to decolonize my voice allows me to sketch at least one roadmap to reclaiming oral performance.
私自身は植民地化された学識のある西洋音楽に染まってしまったフィリピン人です。しかし、その自分の声を脱植民地化する旅という経験をしたことによって、私は交渉芸能を取り戻すための一つのロードマップを書くことができると思います。The strategies that I have tried and tested on myself can potentially be replicated with difference by others who share my socio-historical location and commitment to vocal decolonization. 私自身が試してきた戦略というものは、私と同じような社会歴史的な経験を持ち、自分の声を脱植民地化しようとしている他の誰かと、少し違いはあるかもしれませんけれども、再現可能である部分が非常にあると思います。This process is not only relevant to the reclamation of indigenous song, but also other forms of oral knowledges, including those of traditional medicine, forestry, peace building, instrumental music performance, as taught by oral knowledge holders. そしてその過程といったものは先住民族の歌を取り戻す際に重要だというだけではなく、交渉による知識を持つ人々によって教えられている伝統的な薬品だったり、森林学、平和構築、そして楽器演奏、その他の伝承知識にとっても重要だと考えられます。I will now speak in my capacity as head of the Tao Foundation for Culture and Arts that wishes to contribute to cultural revitalization. はい、それではここからですね、タオ文化芸術財団の代表の立場としてお話ししていきたいと思います。私たちは、そういった、交渉文化だけではなく、そういった伝統文化を、取り戻そうという働きをしています。One of Tao Foundation's programs, in collaboration with several Agusan Manobo communities, is the Agusan del Sur School of Living Traditions, or SLT, supported by the National Commission for Culture and Arts. It is a province-wide, non-formal school where a number of Agusanun Manobo elders from different municipalities orally teach their youth indigenous language, customary law, ancestral domain matters, ritual, medicine, food, traditional embroidery, musical instrument performance, chant, we're just starting chant this January, and dance in ways that help strengthen the youth's sense of rootedness, history, pride, and identity. はい。タオ財団のプログラムでは、南アグサンのいくつかの先住民族コミュニティと協力して、フィリピン文化芸術委員会 NCCA の講演による南アグサン州スクール・オブ・リビング・トラディション SLT と呼んでいますけれども、生きた伝統の学校という意味です。そちらを行っています。これはですね、州規模のノンフォーマルな学校です。そしてここで異なる市町村の出身のアグサンマノボの長老たちが、先住民族の若者たちに言葉や慣習法や先祖の所有する土地の話や儀式、薬品、そして食品、伝統的な刺繍、音楽楽器の演奏、そして詠唱、そして踊りなどをですね、交渉の方法で教えるものでして、若者たちのルーツやプライド、そして歴史アイデンティティを強めるのに役立つように行っております。Whereas in the past, there was no need for such a school because communities then kept alive the customary context of indigenous knowledges, the 5 centuries of colonial and neo-colonial domination have considerably altered indigenous lives, resulting in the worsening cultural alienation among the indigenous youth, prompting traditional leaders to come up with creative measures to hopefully reverse the loss along with the older generations. はい。かつてはですね、コミュニティが交渉知識の慣習的なコンテキストが生きていたわけですから、このような学校は必要ありませんでした。しかし、5世紀にわたって植民地化、そして新植民地支配が先住民の生活を大きく変えてしまったのです。その結果、先住民族の若者たちは先祖代々の方法によって、方法からですね、より阻害されるようになってしまっています。それで多くの長老たちはクリエイティブな方法によって、世代と共に知識が失われてしまうことに対策しようとしたのです。One of the things that I have found encouraging about these SLTs is they empower indigenous knowledge holders whose society in general has viewed as symbols of ignorance, heathenness, and superstition. At the SLTs, traditional knowledge holders are valued, and so they regain self-respect as well.
先住民族の知識を所有している人たちは、一般には無知であるとか、異教徒であるとか、迷信の象徴として見られてきたのですが、この学校があることによって彼らがエンパワーされていることは希望が持てることの一つです。SLT ではこの知識所有者たちが尊重されています。ですから彼らは自尊心を再び持つことができるのです。As for the youth, many are now also heavily reliant on writing and on modern communications technologies. Their advantage, however, over those of us descended from at least 3 generations of lost connection to ancestral languages, songs, and spiritual sources is that they have more recent memories of listening to their elders. Hopefully, the effort that they will need to expand to re-embody oral ways of singing and speaking will not be as great. That is, if they are committed to learn. はい。先住民族の若者たちに関しては、最近は長老たちのやり方とですね、あまり関係を持たない人たちが増えてきていますし、文字であるとか記録事実などに頼る傾向が強くなっています。しかし、私たちと違って、彼らの場合は、私たちの場合はですね、3世代以上にわたって祖先の言語であるとか、歌であるとか、精神的な源と関係を失ってしまったものが多いのですが、彼らの場合には最近まで長老たちが聞いて、長老たちの歌などを聞いている記憶があるはずです。ですから、交渉による歌唱方法であるとか、語り方を実際に自分たちのものにするためにかかる期間というのは、努力があって、そして本当に学ぼうという頑張りがあれば、それほど大変ではないだろうと思っています。Now, cultural reclamation in the aftermath of 5 centuries of colonial history and ongoing new colonial experience is a collective endeavor. Institutions are encouraged to support spaces where ancestral knowledge transmission from elders to youth can take place. Here are some photos of our knowledge holders in Agusan, SLT, teaching oral knowledges of embroidery, instrumental music, dance, customary law, medicine, food, ritual, and forestry. はい、このような5世紀にもわたる植民地化と、それから新植民地化の後に、そういった試みを行うということは集団的な試みでもあります。他の団体もこのような例に基づいてですね、祖先の知識を若者たちに伝達するスペースを支えようというふうになってきています。こちらがですね、いくつかの写真ですけれども、アグさんの方で行っている SLT の様子をお見せしています。That is by Swiyam on the center teaching traditional embroidery. こちらは伝統的な刺繍を教えているところです。Next, please. Next slide. That is Datu Lagnasan teaching the Kubing. はい、ダトゥーラトさんという方がクビグを教えています。Next, please. That is dance. The teacher is not in the picture. はい、こちらの先生は映っていませんけれども、踊りを学んでいるところです。This is our SLT. Next, please. はい、こちらが私たちの SLT です。That is Bae Manyaguyad, Lucy Rico, teaching about ancestral domain and customary law and leadership. はい、こちらはですね、先住民の持っている土地であるとか、それから慣習法などについて学んでいるところです。Next, please. That is Rodel Dongyapon teaching about traditional medicine. こちらは伝統的な薬品について学んでいるところです。Next, please. That's still traditional medicine. That is turmeric granules. はい、こちらが伝統的な薬の作り方を学んでいるところで、こちらにお見せしてますのはウコンですね。Next, please. That is traditional cuisine food lesson. はい、こちら食べ物についてのレッスンです。Next, please. Still food. はい、こちらも食べ物です。Next, please. That is Datu Makalipay, a ritual. He's a ritualist. And that's Bae Manyaguyad at the back. はい、マカリパイさんという、儀式を、担当する、長老の方と、それから後ろの方も、長老の、一人です。Next, please. Still ritual, picture of ritual. こちらも儀式の、画像です。They were actually doing a ritual to ask permission before planting trees.
これは木を植える前に行わなければならない儀式を、行っているところです。Next, please. Those are indigenous tree seedlings because we are reforesting the area behind our Agusan SLT with indigenous trees. はい。こちらはですね、アグサン SLT の裏のところに植林をしていますので、苗を植えようとしているところです。Next, please. That is the photo of the planting of the indigenous trees on deforested land. はい。こちらはですね、もうすでに伐採されてしまって、もともとは森林だったところが開かれてしまっていますので、そこにですね、先住民族から伝わる木の苗を植えようとしているところです。Because of the COVID-19 pandemic, our SLT is now forced to decentralize and localize. Whereas in the past, we only had one site, we are preparing to open in 3 municipalities within the province starting January. We will also be utilizing more video and audio recordings so that the elderly teachers who are more susceptible to the virus won't need to have face-to-face contact as often. はい。新型コロナのパンデミックのために私たちの学校も今までのような中央集中型ではなく、地方に分けざるを得なくなってきました。この1月から一つの場所を学校にする代わりに、州の中の3つの市町村で開催する準備を始めています。また、今までよりも録画や録音などを用いて、ウイルスなどに感染しやすい長老が対面で接する機会を多く持たなくても済むようにする予定になっています。Now, what about those of us who have been totally alienated from their forebears' oral ways of singing and speaking? How can we also facilitate the transmission of knowledge to them, especially during the pandemic? はい。それでは、祖先の交渉での歌であるとか語りからですね、完全に阻害されてきた人というのはどうなんでしょうか。特にパンデミックの中でどのようにして私たちは知識を彼らに伝えることができるんでしょうか。A few months before the COVID-19 spread, I reconnected with a fellow musician who I toured with in Asia and Europe decades ago, Karatuan Kalanduyan, a Maguindanaoan Kutyapi two-string lute master as well as gong and flute player and instrument maker. I asked if he might be interested to teach Kutyapi classes to non-Maguindanaoans who did not grow up listening to such music but who are interested to learn. はい。コロナパンデミックが始まる数ヶ月前に、実は私は何十年も前に一緒にアジアなどのツアーをした仲間の音楽家であるカラトゥアン・カランドゥヤンさんと再会しました。彼はマギンダナオアンのクジャビの二弦のリュートの師匠です。そしてゴングや笛の奏者でもありまして、楽器の制作者でもあります。私は彼にマギンダナオの出身ではなくて、このような音楽を聴いて育っていない人たちにクチャピーを教えることに興味はありますかと質問しました。Karatuan jumped at the possibility of teaching his instrument to even to non-Magindanaoans. His older brother, the late Kulintang master Danongan Kalanduyan, taught Kulintang ensemble performance for decades in the United States with encouraging results. はい。そして、カラントゥヤンさんはですね、即座に興味を持ってくれました。たとえマギンダナオアンでない人に対してでももちろん教えたいということでした。実はですね、彼のお兄さんはもう亡くなってしまったんですけれども、ダノガン・カランドゥヤンという方の、名前のですね、クリンタンの師匠でした。そして彼が亡くなる前にアメリカで何十年にもわたってクリンタンアンサンブルを教えて、そしてそこで良い結果を出していました。To develop the course module and to familiarize ourselves with Zoom technology, Karatuan and I held several virtual meetings together with friends who are also performers and music professors at the University of Santo Tomas and the University of the Philippines. 私たちはコースのモジュールを開発して、Zoom にもなれるために何度か友人であるサントトマス大学の先生であるとか、フィリピン大学の演奏家や音楽学部などの教授たちも含めて打ち合わせを行いました。In February of this year, the Tao Foundation launched Himig-Ninuno Philippine Traditional Music Series, an online program where cultural masters teach via Zoom right from their home, in Karatuan's case, in Cotabato, to a small group of students located in different parts of the Philippines and the world.
はい、今年の2月にタオ財団は、ひみぐにぬのというプロジェクトを開始しました。これは文化的なこういった先生たちが自宅から、カラントゥアンさんの場合はコタバトからですけれども、ズームを使ってフィリピンや世界中の異なる地域にいる少人数の先生たちに教えていくプログラムです。As expected, connectivity was an issue, but we made the challenge integral to the course. はい、もちろんインターネットの接続の問題はありましたけれども、それでも私たちは、なかなか、頑張ってですね、このプログラムを用いてきました。We utilized recordings which, like texts, tend to fix pieces, but Karatuan found innovative ways to teach idiomatic improvisation by breaking up the pieces into several interchangeable parts and by teaching playing techniques that allowed for other variations. はい。そのために私たちは録音を利用しました。録音というのはテキストと同様に作品を固定してしまう傾向があります。しかし、カラントゥアンは本物らしい即興演奏を作るためにどのように教えたらいいかという画期的な方法を発見しました。それは作品をいくつかの交換可能な部分に分けて、そして他のバリエーションを可能にすることができる演奏テクニックを教えるというものです。This year alone, we have been able to hold a total of 3 basic level Kutiapi courses and 1 intermediate level course. Karatuan did not only teach performance, but also provided his handcrafted Kutiapi to the students. Through Himigdinuno, Karatuan's daughter Nes Kalanduyan and several of Karatuan's nephews have also been encouraged to learn the Kutiapi, ensuring that their oral knowledge will live on in their family into the future. はい。今年だけで基礎レベルのクティアピコースを3回行いました。そして中級レベルのコースも1回開催することができました。カラトゥアン氏は演奏を教えるだけではなくて、自分の手作りのクティアピまで生徒たちに提供してくれたんです。ヒミグニヌノを通じてカラントゥアン氏の娘さんであるネスカラドゥヤンさん、そしてカラトゥアンの甥っ子さんたちもクティアピを学ぶようになりました。そして彼らの交渉の知識が家族の中で未来へと確実に受け継がれていくことができるようになりました。Can I share screen, please? All right, I want to show, can you see this? はい、見えてますでしょうか。Can you hear that? That is Bruno Karatuan Kalambuyan. He had a Facebook Live. こちらがカラトゥヤンさんが行った Facebook ライブの、様子です。Those are his kutiapi for his students. はい、この後ろに並んでいますのが生徒さんのために作ったクティアピです。
We are also planning at Himigdinuno one day to offer courses that teach simple oral songs to be taught by the masters. And these will include lessons in language, music genre, and context. はい、将来的には、簡単な歌なども教えることを検討しているんですけれども、その際には言語であるとか、やはり音楽のジャンルであるとか、コンテクストをですね、もう一緒に教えてもらう予定です。When dealing with indigenous cultural masters, it has been of utmost importance to seek free, prior, and informed consent, making sure cultural protocols are followed, and cultural masters and their immediate families benefit from the endeavor. そして先住民の文化的な師匠とのお付き合いの中ではですね、自由意志に基づいて、そして事前に十分な説明をした上で同意を得ることが最も重要です。また文化的な手順にも従わなければなりませんし、その師匠とそれから近親者やコミュニティの人たちがこの試みから恩恵を被ることができるようにしなければなりません。To summarize my responses to the question, how might cultural institutions, researchers, and artists work together to carry on the legacy of oral traditions, which I emphasize as oral performances, considering the challenges presented by the COVID-19 pandemic are: 1. Recognize and empower oral knowledge holders who are willing to impart their knowledge to the young and not so young who are committed to learn. はい。どのようにして文化的な機関やリサーチャー、そして芸術家たちが交渉芸能の伝統を一緒に継続していくことができるか、そしてコロナ、パンデミックにより提示されている試練を鑑みて交渉芸能について何を強調するかという質問に答えると、次のような答えになります。まず1点目ですけれども、学ぼうとする若い人、あるいはそれほど若くないけれども、自分たちが持てる知識を共有する意思のある方々を、からですね、学ぼうとしている方々に対して力づけていくこと。Some of the components of such knowledge transmission include lessons in language, music genre, emotion, historical, geographical, cultural, and spiritual contexts. そして知識の伝承の一部としては言葉のレッスンであるとか音楽のジャンル、そして感情、歴史、地理、文化、そして精神的なコンテキストを学ぶレッスンを含んでいることが必要です。Organizers and learners must seek free, prior, and informed consent, a process that many communities assert is carried out differently in various tribes. そして多くの、民族の間で行うものでありますから、これらはいつも自由意志にある、しっかりと情報を伝えた上での合意をもとに行うことが必要です。2. Collaborate with various agencies, schools, and artists in providing spaces for the transmission of oral ways of singing and speaking about different subjects to indigenous and non-indigenous folks who are committed to learn for purposes of safety, decentralize, and use technology when appropriate. そして2点目として様々な団体や学校、芸術家などと協力することが必要です。先住民族あるいは非先住民族の人々で学ぼうとする人たちに様々な形の知識を提供して、そして交渉芸能の歌や語りを伝承するスペースを提供することです。しかし、安全のために一極集中することはせずに、必要であればテクノロジーも用いることが大切だと思われます。Maraming salamat po. Thank you so much. 以上です。ありがとうございました。Thank you, Dr. Nono. It was indeed a thought-provoking discussion. And, finding our inner voice and identity involves embodying the very traditions and practices that our respective communities really practice. And thank you for showing us ways on how to reclaim our indigenous identity. Your journey is indeed very inspiring to young ethnomusicologists like me, as well as other cultural enthusiasts in the Philippines. はい、今日はですね、本当に面白い、興味深いお話を聞かせていただきありがとうございました。コミュニティの伝統といったものを取り戻す中で、進まれたですね、旅路というものを拝見することができて非常に興味深く思いましたし、アイデンティティといった問題にも触れられていました。私のような研究者ですとか、民族音楽の専門家にとっても非常に役立つお話を伺うことができてありがとうございました。Again, I thank our speakers, Dr. Nono and Professor Ishiyuki, for sharing with us
fascinating topics on the means of promoting and cultivating mythologies and oral traditions through writing and through performance. Personally, I've gained a number of insights from your talks, and I believe that the audience also learned something from you as well. And I think they're more than eager to hear more from you, right? はい、本日はですね、お二人の、講演者の方々に、非常に興味深いお話を伺うことができました。そのような文化的な背景をですね、育てて、そして継承していく試みといったものについて、特に文章であったり、パフォーマンスなどを通して伝えるということについてお話を伺ってきました。私たちにとっても非常に参考になりましたし、今参加していらっしゃる皆様もですね、もっとお話を聞きたいときっと思っていると思います。We'll be now entertaining questions from the audience. So here with me is Dr. Grace and Professor Ikura. So maybe we can start with the first question. Actually, we already have a lot of questions with us here. So let me read the first question from... hold on first. Oh, okay. はい。はい。まずですね、それではクエスチョン&アンサーの方に移っていきたいと思います。質疑応答ですけれども、たくさんのご質問が寄せられていますので、そこから読んでいきたいと思います。Okay, first question is for Professor Ikura. So the question goes this way. I heard from a Japanese friend that Legends of Tono is the example of folklore literature in Japan. Has a lot of literature been lost or left undocumented? はい、最初の質問ではですね、井倉先生の質問なんですけれども、友達の日本人から遠野物語は、そういった、民族学的な民話としてはですね、一つの例に過ぎないけれども、多くの民話は日本の中で失われてしまったというふうに伺いました。それは本当なんでしょうか？そうですね。今、生活の中で、多くの民話の中で生活している、特に都市の住民は少ないという意味では失われていると思います。しかし、私たちの、生活を少し深く考えてみる、見つめ直してみると、例えば、地域の、教育委員会や自治体などが、その地域に残っている、民話や伝説、または歴史などを、語り継ぐ活動や、それを広報する活動などをしていたりする。興味関心を持たずに暮らしていると、それらには気づかずに通り過ぎてしまう。やはり、その土地土地に、例えば、看板を立てていたり、お祭りがあったりするんですけれども、それに対して、知ってもらうための活動というものがまだまだやっていかなければいけないなというふうに思います。なので、本当だというのは半分本当、それはつまり、現代を生きる私たちがそれらに関心を持っていないという意味では本当、そして、もう半分、しかしそれは、現代においても、受け継がれているのであるという意味では、そうではないということができます。はい。So in our urban life, of course, there is less opportunity to be in touch with the folk tales. So it is in reality, yes, it is indeed so. But if we reflect on it, and then if we take a look at the example of Japan, there are some of the educational committees that are having some activities to learn the history and then also folk tales, and then even some local communities that have their own group to study those folk tales. So if you are not really interested in your own way, like for example in the urban life, if you're not interested, you may not notice those activities. And also there are some posters for the festivals, and then there are some advertisement regarding those study groups, but maybe you may not be aware of those activities. So it is necessary to promote those activities even more. So in a way, on one side, you can say it is true, some of the folk tales are lost probably if you are especially not interested, but it is also true on the other end, it is still being communicated and transmitted to the next generation by the effort of some people. I think that answers the question. And we have also some comments here from... Oh yeah, you need to translate first, yeah.
Sorry, you were on mute at the beginning. Sorry. Oh, Can you sorry. repeat? Okay. Yeah, I think that answers the question of our audience. And maybe we can proceed with another to another question. So this is from Mariah, and this is intended for Dr. Nono. So the question is, Okay, I'll translate. はい。回答ありがとうございました。その質問の、回答になっていると思います。次の質問に移りたいと思いますけれども、こちらは野々先生に対してマライアさんからの、ご質問になります。I recall in our Philippine music class in 2015, we spoke of the inherent shifts in documenting or archiving oral traditions through video and recordings. Yet now they are a necessity because of the COVID pandemic. What have our elders and musicians thought of this so far? はい、2015年頃に、音楽の、授業を受けたときに学んだんですけれども、そのようにですね、その校章で、引き継がれてきた歌など、それから伝統などを録音したり録画したりすることによって、意味が、縮小されてしまうといった問題があるというふうに言われていますけれども、現在ですね、やはりコロナのパンデミックなどの状況の、もとにおいて、録音とか録画とかそういったものが必要となってきています。そのことについてはどう思われますかというご質問です。Thank you for the question, Mariah. We have to realize that technology has permeated even the farthest mountains at this time. So many communities that we in the urban areas imagine to be still free of all that has actually been, they have limited signal, but they have Facebook, they have YouTube, they have all that. So the elders are aware, most elders are already aware of these technologies because their younger generations are using them. In fact, that is often a complaint by the elders that the younger people are just so glued to these technologies. But for these same technologies to be used for the purposes of the elders, which is to promote the transmission of their ancestral knowledges, for them so far, based on what I have heard from the people I work with, is a welcome development. In fact, I have noticed that they prefer video because it is they themselves who are talking without much mediation, theoretical mediation from the scholar. So it is more direct communication, which they like. In fact, in the past, when I wouldn't bring a videographer, when I just used audio, they would complain, why only audio? Why don't I have video? So so we are making use, we are finding ways to make use of the technologies. Of course, you still have to go through the same free prior informed consent. And a lot of the elders I deal with do that by means of ritual. They ask their spirits for permission to capture on video, on technology, their words and their voices. I hope that answers. はい、ご質問ありがとうございます。テクノロジーといったものはですね、確かにそういった山の中ではないんじゃないかというふうに思われるかもしれないですけれども、実は思われているよりも、実はそういったものが浸透しているというのが現状です。非常に例えば接続状況が悪かったりですね、限られたところ、限定的なところはありますけれども、そういったコミュニティの中でも Facebook などが使われていたりします。ですから長老たちもそういったテクノロジーについて知っている人たちが多いですし、若い人たちがよく使っているので知っているというのですね。特に若い人たちはそういったスマートフォンだったりそういったものに目をこうくっつけたようにして見ているということで、長老たちが苦情を言ってたりとかするんですけれども、そういった同じテクノロジーを今は彼らが伝承のために使っているという状況です。ですから非常に、もちろん苦情もありましたけれども、やはりそれはウェルカムであると、長老たちは言っています。そういったテクノロジーの発達によってそういった伝承に使えるということは非常に
に良いことで、特に彼らの場合には、ビデオによる録画といったものをより好まれるという状況があります。それはなぜかというと、先生たちとかですね、調査者などが行って、そして、仲介者が間に入って語るものではなくて、ビデオを通して自分たちが直接語られるというところに意味があるというふうに考えている人が多いです。ですから、私がたまビデオグラファーなどを連れて行かなかった場合にはですね、なぜその録音しかしないんだと、ビデオグラファーはどうして連れてこなかったんだというような質問をされることも時々あります。そのようにしてですね、現在の状況としてはテクノロジーが使われているということになります。そして、同じように、同意を取ってから録音するといったことが非常に大切となりまして、彼らの場合にも儀式を行って、その土地についていると言われる例などに許可を取ってから録音や録画などを始めたりする例が多く見られます。We have also another question that is posed for our panelists. So I'll just read the comment with a question. So this is from Denise Orosa, posted in our Zoom platform. So in preserving and sharing Indigenous stories with a younger audience of contemporary readers, how do we ensure that we are being respectful and true to the sources? Dr. Nono's commendable dedication to acquiring consent to sing Indigenous songs, for example, is the ideal, but this might not always be possible. In my case, I am asking specifically in the context of preserving and retelling Indigenous stories. What principles or procedures or methods would the panelists say are essential to ensure our retelling are authentic and respectful? I think both our panelists can answer this one. Okay, I can sorry. はい。デニス・オルサさんという方からのご質問です。若い人たちに伝えるために、現代風のものにして伝えるということがあると思いますけれども、その中でですね、そのオーセンティシティといいますか、本物さを尊重するということ、本物に近いものになっているということを、どのようにして保証することができるでしょうか。例えば、野々さん先生の場合にはですね、その先住民族の語りなどを再録して、そして伝えるということもあると思うのですが、その中で気をつけていることはどうでしょうか。お二人両方に伺いたいと思いますが、まず野々先生からお願いいたします。I would like to offer an answer. I would say that it is always possible to do it in a respectful way. And how you do it is to collaborate with a cultural master and the immediate community. That in this day and age, that is already possible because there are ways to connect, through technology with people in particular areas. And so it is, for me, it is really crucial that it is the people who live the tradition to be the one to teach. I perform what has been taught to me, but I do not teach. I do not give myself that permission because I know that what I know is limited compared to what the people who live the culture know. So as far I may be able to write an article or a book, but to transmit the embodied knowledge, for me, that requires the master to really teach it. And I know that there are many challenges, including language, the differences in language. So there are translators from the different communities who can do the work. It is possible. I will tell you that it is possible to do it in a collaborative way, and that is, for me, the best way. You really are able to facilitate. We are facilitators, cultural workers. We are facilitators for the masters to impart the knowledge that they have. はい、
私の方から回答させていただきます。それはですね、尊重したやり方ができると思います。そのために一番必要なのは協力だと思います。マスターと呼ばれる師匠たち、そしてコミュニティの人たちとの協力です。今はですね、技術的な助けがありますので、そういったものを利用してつながることができると思います。私自身はいろいろ長年にわたる経験を持っていますけれども、私自身がその彼らの交渉芸能といったものを教えることはしません。それはなぜかというと、伝統の中にいる人たちが教えるのが本物だと思うからです。私たちは確かに知識はあるかもしれませんけれども、その伝統知識そのものを教えるのはマスターであり、師匠であり、その中にいる人たちです。で、私自身はですね、もちろん記事を書いたり、それについて本を書いたりすることはできるかもしれません。しかし、本当に教える人たちとつなぐ仲介者の役割をしているというふうに考えています。言葉の違いなどがあって難しいということはあるかもしれません。しかし、コミュニティの中には通訳ができる方々がいるので、そういった方々と協力するのがベストで、その人たちの知識をそのまま直接伝えていく上で、私たちは文化的な気づきを与える仲介者であって、ファシリテーターとしての役割を果たすことができるというふうに考えています。よろしいですか？はい。はい。それでは、交渉文芸、民話の方からお答えを一切したいと思います。民話というものは、師匠や弟子といった関係があるわけではなく、何が神聖かというものというのは、曖昧、で、あります。では、その中でどのように神聖性を持って語り継ぐのかということで、考えますと、パフォーマンス、すべてのパフォーマンスもそうですけれども、交渉文芸、民話のようなものは、一回きりの上演で同じ人が同じようにパフォーマンスや語りを行ったとしても、二度と同じことはできません。その一回一回に、違いが出てくるわけです。はい。そこまで訳しますね。そこまで、はい。はい。Hi. So, from the folktales perspective, I would like to answer also. In our end, we don't have the masters and then also the people who would learn in the folktales because that's the nature of the folktales. So, in terms of the authenticity and then how you can respect, it is quite different from the oral performances. But similar to the oral performances, once you, of course, present the folktale orally, that is depending on the storyteller and then also depending on the timing or the presentation, each performance would be different. So you cannot repeat the same performance every time. つまり、言葉遣いや、話の、テンポや、そういったところに神聖性があるのではなくて、一度、毎回毎回のパフォーマンスを通じて何を再現し、何を伝えようとしているのかというところに神聖性があると考えられます。交渉文芸のようなものは、一回一回が、神聖な伝承を、その語り手なりに再創造しているのだということができます。So it is not how the words are said, or it is not how the tempo or the rhythm was created during the performance, but what essence they were trying to convey through the stories. So it is like the recreation by the storytellers during each performance. そこで、神聖性を何が担保するかというと、土地で息づいていた言葉というものを、受け継ぐ、それからその土地の生活や歴史から生まれてきた風土、などから生まれてきた話というものがどのように生まれたかというのを考えて、それを今、ここで、自分の声や体を使って再現し、伝える、そのようなことが、神聖性と言われるものにつながってくるのではないかと考えます。So it is the recreation of the story that have been living or alive in the community through the years. And then by listening to the story, you can imagine or you can learn how the story came about from the environment, from the land, from the life of the people, and then how it was communicated is through the body and the voice of the storyteller. So through the stories and the embodiment by the storytellers, those stories come alive in your own way. はい、一つ例を挙げたいと思います。例えば、日本、において、
東京から遠く離れた新潟という地域の出身の語り手が今、東京にいます。新潟と東京は数百キロ離れています。そしてその語り手はもう東京に住んで40年以上になっています。So I would like to give one example. Like, for example, one storyteller came from Niigata, and then the person lives in the Tokyo right now, and the distance is several hundred kilometers apart, and then he or she lives in Tokyo for many, many years already. しかし、その女性は、東京において新潟の言葉を使い、新潟の生活を思い出して、新潟の昔話を語り、それを東京で生まれ育った、人たちが、習って新潟の昔話を語る東京の人間になろうとしています。これは、申請性がないと言えるのか、どうなのか。新潟出身でもない、新潟に住んだこともない、しかし新潟で育ったその一人の女性を尊敬し、その人の生活や言葉を使って自分のパフォーマンスを受け継ごうとするというのは、新しい申請性のありようではないだろうかというふうに考えます。So this person, woman, speaks in the dialect of Niigata and then recall the life of Niigata as she retells the story from Niigata. Now, there are people from Tokyo who want to learn those stories from this woman. And then, of course, when they speak, they cannot speak the dialect of Niigata. So they will speak in their own language, in the Tokyo language, and then they will tell the story. But what about the authenticity? Now, these people who live in Tokyo have the high respect, high regards to this woman who came from Niigata, and then that's why they want to learn and perform those stories. That's why we can say it's a new kind of authenticity. New authenticity is created by the stories retold by the Tokyo people of the stories of Niigata. Thank you. And we have some very short questions for Professor Ishiyuki. I'll just state it one by one. Okay, the first question is, do the legends of Tono have current function in the various events of the community now? はい、短い質問ですけれども、お伺いしたいと思います。遠の物語というのは、今現代の中で、何かその生活の中で機能しているとか役割を果たしているといったことは挙げられますか？そうですね。遠野の地域の中で、地域の、結合などを、高めるために、イベントが行われたり、また、子どもたちに、例えば遠野物語の一節を、絵画にしてみようというようなコンテストが行われるなど、遠野という地域で、遠野という地域を、新しく移住してきた人などもいるわけで、そういった人たちに、遠野という地域のまとまりを示すというようなことで、市が定期的にイベントを行ったりしています。市の結合の象徴と言えるのではないでしょうか。結合の象徴ですね。はい。そうですね。So in Tono area, there are a lot of events that is ongoing. Like for example, it is the city sometimes that promote the stories, and then sometimes, for example, there are events like the children gather together and then illustrate, or they make paintings out of the stories they heard from the legends of Tono, and then that connects the people of the community, and then also there are some new people who came to migrate to Tono area, and then those people are joined into the event, and then they connect to the people in the community as well. So it is like a symbol of a connection and coherence, connection of the community. So that is the function of Tono story, the legends of Tono at this moment. Yeah, I think we have some comments for Dr. Nono's project. So, Dr. Nono, Himig ni Nono is an amazing project. What a brilliant way to harness modern technology and media to preserve heritage and connect young people to their culture. So, for this particular commenter, well, he or she also added that it's very encouraging that there are many people interested to learn to play the kudyapi, and more power to you all.
はい、野野先生へのコメントですけれども、野野先生たちが行っているひみぐに布という活動は非常に素晴らしいと思います。テクノロジーによってですね、若い人たちにそういった伝統を伝えるという素晴らしい試みだと思います。また、クティアビのような伝統的な楽器などを学びたいという人がたくさんいらっしゃるということも非常に素晴らしいことだと思います。Thank you. Yeah. And thank you for all the insightful answers to our panelists, Dr. Nono and Professor Ishiyuki. I think the audience had more to say and more to ask from you, but given the time that we have now, maybe we can, maybe the audience can communicate with you in some other way. So thank you for that very engaging discussion. And I think now we have come to an end for our last webinar series here in ThriveArt. So thank you to all our participants for being with us. はい、今日はですね、パナリストのお二人の、お話をもっと聞きたいという方がまだいらっしゃると思います。本当に興味深いお話をありがとうございました。時間の関係もありますので、そろそろ、ウェビナーシリーズの最終回ですけれども、本日終わりにしたいと思います。本日は、そのようにしてシリーズの最終回を、お送りしてまいりました。And of course, we need to thank Professor Yoshiyuki Ikura and Dr. Grace Nono for sharing their expertise on the preservation of mythologies. We would also like to thank our partner, the Japan Foundation Manila, for making this event possible as part of the Japan Foundation's Asian Literature Project, YOMU. はい、本日の講演者のお二人、そして参加者の皆様、誠にありがとうございました。本日は国際交流基金のアジア文芸プロジェクト YOMU の一環としてこのウェビナーを行ってまいりました。パートナー団体であります国際交流基金にもお礼を申し上げたいと思います。Furthermore, participants are encouraged to answer our questionnaire and like our social media pages. Please scan the QR link or follow this link, which we have also posted in the comments box. はい、本日の参加者の皆様に対してアンケートがございますので、そちらにご記入をお願いいたします。QR コードがありますので、そちらの方を読み込んで、そちらからお願いいたします。Golden Realms, the manga will be released soon, so you can follow Japan Foundation Manila's social media pages for updates. I hope everyone will root for the manga adaptation of the Sugidanun, one of the rich cultural treasures of Panay and the Philippines. So stay tuned for the release of the Golden Realms manga on ThriveArt Projects. はい、そして、漫画になりますスギダノンの、叙事詩、黄金の国といった内容ですけれども、そちらの方はですね、間もなくリリースとなりますので、どうぞ国際交流基金のページをフォローして、こちらのリリースをお待ちください。Thank you again for joining Golden Realms. Arigato gozaimasu. Maraming salamat. Rako gid niya salamat sa tanan. 本日は黄金の国ウェビナーにご参加いただき誠にありがとうございました。